Үтүө кыһыҥҥы сарсыарданан Сахабыт сирин олохтоохторун бука барыгытын уһугуннарабыт. Саха телевидениетыгар эһиги саҥа күн биэриини көрөҕүт. Онно эһигинниин бииргэ буолабын мин ыытааччы Пелагея Буртахова. Бүгүн ахсынньы сүүрбэ ахсыс күнэ, нэдиэлэбит күнэ оптуорунньук. Бүгүн аан дойдутааҕы киинэ күнэ. Онон дьэ киинэҕэ сыһыаннаах киинэни сөбүлээн көрөр, киинэ эйгэтигэр үлэлии-хамныы сылдьар биһиги бука бары көрөөччүлэрбитин ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Уонна то сылга бу бүтэһик оптуорунньук сарсыардата бу бүгүн мин бу сылга бүтэһик эфирым буолар. Онтон сарсын эһигинниин бииргэ буола кэлиэхтэрэ Роман Алексеев уонна Ньургуяна Батуева. Хайа күндү көрөөччүлэрбит туох онуннааххыт, саҥа дьылга төһө бэлэмҥит, ото бүгүн биһиги кэпсэтэр темабыт маннык буолуоҕа. Саҥа дьыл тыына эһиэхэ киирдэ дуо? Туохтан киирэрий диэн. Холобур, миэхэ үгүс дьон этэллэр, хадыра саҥа дьыл буолан эрэр курдук буолбатах, хадыра бириэмэ наһаа түргэн дииллэр. Сорохтор этэллэр, саҥа дьыл буоларын олох ис сүрэхпиттэн олох хадыра маннык ис испиттэн бу кэтэһэбин, күүтэбин оҕолуу диэн эмиэ этээччилэр бааллар. Онтон миэхэ буллаҕына саҥа дьыл хайдах түгэҥҥэ киирэрий диэ. Хадыр маннык халлаан хуб курдук тымныйдаҕына, дьон-сэргэ ыксы-ыксы тиэтэйэ-тиэтэйэ олох били маҕаһыыннарынан сүүрэ көтөһөр тахтарын көрдөхтөрүнэ, мин хадыр эмиэ хадыр ыксыа ханаам кэлэр ээ саҥа дьыл буолан эрэр диэн уонна били Морозко диэн остуоруйаны көрдөхпүнэ, харыйаны киэргэтэ симии симэтэ харыйаны киэргэтэ симии ыһыртахпына олох маннык саҥа дьыл тыына киирэр. Онтон эһиэхэ холобур ханнык киинэттэн ду, туохтан ду саҥа дьыл тыына киирэрий баһаалыста суруйуҥ, санааларгытын үллэстиҥ. WhatsApp нүөмэрэ бу манна биһиэхэ экраммытыгар аллараа тахсыаҕа, ону кэллилэр даҕаны эһиэхэ тутатына ааҕан иһитиннэриэҕим. Бүгүн оттон үөрэх үөрэҕирии салалтата иһитиннэрэринэн бастакы кылааска Бастакы кылаастан ахсыс кылааска диэри үөрэнээччилэр актированнай күн биллэрилиннэ, оттон сорохторго үгүстэргэ бу кыһыҥҥы сынньалаҥ хаҕаламмыт буолуохтаах. Онон онтон бүгүн бастакы кылаастартан ахсыс кылааска диэри үөрэнээччилэргэ актированнай күн биллэриллибитэ билигин халлаан туругун кэпсиэм. Саха сирин күнү-дьылы кэтэн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда алта чааска, киин улуустарга 4,9, күнүс 4,5 градус тымныы. Илин эҥэр улуустарыгар сарсыарда 5,3, күнүс 5,2 градус тымныы. Соҕуруу улуустарга сарсыарда алтаҕа 35, күнүс 32. Бүлүү бөлөх сүнньүнэн 34, 29. Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда алта чааска 47 градус тымныы күнүс 45. Арҕаа улуустарга 30, күнүс 28. Халыма Индигир улуустарыгар сарсыарда алта чааска биэһин, күнүс 39 градус тымныы. Дьааҥы улуустарыгар 44, күнүс 42. Хотугулар арҕаа улуустарга 33, күнүс 26. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда алта чааска 4,8 градус тымныы салгын баттааһына 760 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар туманнаах, хотуттан сөкүүндэҕэ 1-3 метр түргэннээх тыаллаах буолуо уонна күнүһүн 4,3, 4,5 градус тымныы буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэр. Күндү көрөөччүлэрбит ити курдук отто халлааммыт тымныйан турар, отто сахабыт хирэ буолан оттон маннык тымныйыахтаах даҕаны буоллаҕа, халыҥнык, ичигэстик таҥнаһыдьыҥ, атаххытын сылаастык тутун диэн этэбин. Онотон өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонунугар болҕойуохха. Үтүө сарданан эфиргэ сонуннар студияҕа Татьяна Филиппова. Дойду бырабыыталыстыбата Хоту Сибиир уонна Уһук Илин аҕыйах саннаах төрүт омук булдун быраабылатыгар уларытыыны киллэрии барылын өйөөтө. Уларыйыыга олоҕуран аҕыйах саннаах төрүт омук көҥүллүк бултуур-алтыыр кыахтанна. Тустаах сокуон быраап өттүнэн сүрүннээһиҥҥэ баар итэҕэһи суох оҥорууга уонна булт быраабын төрдүн чуолкайдааһыҥҥа ананар. Сокуон дьайыыта олохтоох аҕыйах санаах омук бэрэстэбиитэллэригэр уонна дуоһунастаах сирэйдэргэ тарҕанар. Ону тэҥэ уларыйыы аҕыйах санаах омук төрүт сиригэр олохтоохторун уонна атын омук дьонун эмиэ таарыйар. Республика оскуолаларыгар үөрэтэр сыыппара эйгэтэ тэриллэр. Федеральнай бырайыакка Саха сириттэн 119 оскуола кыттар. Ол иһигэр киин куоракка 45 оскуолаҕа саҥа сүүрээн киирэр, материальнай-техническэй база аныгы таһымҥа тахсар. Хас биирдии оскуолаҕа электроннай панель уонна хүрбэ аҕыстыы ноутбук үллэриллэр. Холобур, Дьокуускай куорат 35 нүмердээх оскуолата 1 мөлүйүөн 880 тыһыынча солкуобайтан тахса суумалаах аныгы тэрили холбоото. Сыыппара эйгэтэ олохтонон, учууталлар аан дойдутааҕы экономическай экономическай оскуола, Classroom, онтон да атын платформаларга киирэн оҕолору уһуйаллар. Учууталга наһаа көмөлөөхтөр, оҕолорго эмиэ үксүлэрэ кинилэр бу үөрэх бу уроктары ыытарга заданиелар барыта бэлэмнэр онно бэлэм. Ол иһин учууталга бу, конечно, учуутал үлэтин чэпчэтэр ахан. А так мин бэйэм бу ордук сөбүлээн үлэлиирим Google Class диэн или Classroom диэн аттанар. Атына диэн бу мин бэйэм оҥоробун. Бэйэм курспун бэйэм оҥоробун. Бу Google Class инструменнарын аһа элбэхтэр. Манна мен холобура оҕолорго электронный тетрадь оҥоробун. Кинилэр онно киирэннэр бу тетрадьтэрин илиилэринэн хоруйа сатаабакка ол электронный тетради толороллор. Саха итиэннэ хотугу аҕыйах ахсааннаах норуоттар кыһыҥҥы түүлээх таҥастарын быыстапката Дьокуускайга Саха булт дьиэтигэр арылынна. Манна уопсайа биэһэнтэн тахса маастар үлэтэ турда. Кинилэр түүлээхтэн, сарыыттан, сукунаттан тикпит оноолоох, бууктаах соннорун көрүөххэ сөп. Маны сэргэ маастардар уон ахсыс үйэтээҕи таҥаһы-сабы сөргүтэн тикпиттэрин дьон-сэргэ көрүүтүгэр таһаардылар. Итини таһынан араас кыыл-сүөл уҥуоҕуттан, тириититтэн оҥоһуктары туруордулар. Уран тарбахтаахтар манан эрэ муҥурдаммакка, Саҥа дьыллааҕы өрөбүллэргэ көрсүһүүлэри, маастар-кылаастары тэрийэн ыытыахтара. Ити үлэни Уран иис иистэнньэҥнэр түмсүүлэрэ сүрүннүөҕэ. Биһиги маастардарбыт кырыһыабай эрэ тикпэккэ, өссө бу ичигэс тымныыттан харыстыыр гына тиктиннэр диэн. Ол иһин дьэ биһиги ирдиибит бу тииҥ тириититтэн тигэллэригэр, саһыл тириитин туһаналларыгар кыахтаах киһи туох саарбада тириитин туһаныан сөп да, билигин оттон туох барыта баар. Ол иһин буоллаҕына оннукка биһиги тардыһаатыбыт. Дьокуускайга өрөспүүбүлүкэтээҕи перинатальнай киинтэн үс игирэ оҕоломмут Мария уонна Кирилл Помогаевтары дьиэлэригэр атаардылар. Кырачааннар сэтинньи ыйга болдьохторун иннинэ күн сирин көрбүттэр. Уонна бу күҥҥэ диэри эмчиттэр көрүүлэригэр сытан баран, саҥа сылы көрсө дьиэлэригэр таҕыстылар. Помогаевтар биэс кыыс оҕолоох дьиэ кэргэн. Саҥа төрөөбүт кыргыттары София, Таисия уонна Раиса диэн ааттаабыттар. Ситиһиилэри баҕарабыт, көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит саҥа холбоммут көрөөччүлэрбитигэр өссө биирдэ бука баргытыгар үтүө сарданан саҥа дьылбыт буолар олох аҕыйах кэм хаалла бу бээтинсэҕэ номнуо дьэ үтүө түбүккэ сарсыардаттан ким эрэ салат мясной халаат кырбааһына буоллун сарсыардаттан саҥа дьыллааҕы ырыалары истэ-истэ дьиэ кэргэн түмсэр бырааһынньыга дьэ бу бээтинсэҕэ номнуо буолар. Оттон Саҥа дьыл тыына күндү көрөөччү эйиэхэ киирдэ дуо? Ханнык түгэҥҥэ киирэрий диэҥҥэ то биһиэхэ манна көрөөччүлэрбит олус элбэх илдьит ыыталлар. Саҥа сылга үктэнэрбит чугаһаатар чугаһаан иһэр. Бырааһынньыктааҕы концерка кыттаары күүстээхтик репетициялыы сылдьан Саҥа дьыл тыына бэрилиннэ диэбиттэр. Чахчы оннук буолар дии киһи били Саҥа дьыл кэнсиэригэр бэлэмнэнэ сырыттаҕына эмиэ Саҥа дьыл тыына киирэр. Үтүө сарсыарданан саҥа күн үтүө күн буолун, саҥа дьыл кэтэһэн бөҕө буоллаҕа дии сыл бүтүүтэ бары үчүгэйи баҕара хаалабыт диэн этэллэр. Оннотон манна араас хаартыскалары ыыталлар, сарсыардаттан оҕолорун хаартыскаларын ыыппыттар. Оҕобут Дед Морозпун дии-дии колпагын наар кэтэ сылдьар дииллэр. Чахчы оҕо баар буоллаҕына саҥа дьыл тыына кэлэр эбит диэн манна биһиги көрөөччүлэрбит эмиэ суруйаллар. Үтүө сарсыарданан саҥа дьыл кэлэн иһэрэ миэхэ төрөөбүт күммүттэн саҕаланар. Сүүрбэ үһүстэн Ол түннүк киэргэтэн саҕалыыбын саҥа дьыл буолуор диэри кыра-кыра дьиэбитин киэргэтэбит. Хүрбэһиттискэ хүрбээх кыска елка туруорабыт, онтон дьиҥнээх саҥа дьылга Александр О историяларын көрдөхпүнэ дьэ саҥа дьылым кэлэр. Чуолаан Моруоска историятын наһаа сөбүлүүбүн, сааһырдым диэбэппин син биир көрөбүн барыларын. Алыптаах дьиҥнээх оҕо саас остуоруйа киинэлэрэ. Эһигини кэлэн иһэр саҥа дьылын эҕэрдэлиибин, мин курдук остуоруйаны көрүҥ. Бэрэски тиэстэтин охсо турдахпына саҥа дьыл тыына кэлэр диэн ото манна көрөөччүлэрбит араас санааларын суруйаллар. Бука баргытыгар махтанабын. Дьотто билигин күндү көрөөччү өскөтүнэн дьыбааҥҥар тиэрэ түһэн сытар буоллаххына, эбэтэр остуолга олорор буоллаххына, баһаалыста күөх экраның иннигэр чугаһа уонна тэбис тэҥэ биһиэхэ кылгастык таҕа кыратык даҕаны хамсанан ылыҥ диэн эһигини ыҥырабын. Үтүө күннэн занятиебытын иккис күнүн саҕалыыбыт. Бу эрчиллиилэр сис, өттүк, атах сүһүөхтэригэр туһалаахтар. Онон биһигини батыһан оҕолорбутугар ыҥырабыт. Билигитин маннык атахпытын тутабыт, лаппа уонна төбөтүн күүскэ маннын дэтэн үөһэ тутабыт уонна. Атахпытын тэбэбит, уоҥҥа диэри тутан турабыт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Араснаабит. Өссө көтөҕөбүт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Так, аныскы атахпытын крести уурабыт. Уонна тоҥкойобут. Тоҥкойо манна тардан турар. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Онтон эмиэ уларытабыт. Бу икроножнай уонна бу өттүк быччыҥнарын уонна сис күчүгэй. Один, биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Алгы манна уурабыт. Онно мантан тардабыт. Төбөтүн үрдэтэбит. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Онтон биир өттүгэр эмиэ уларытан бар. Онтон тардабыт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Так, алгы маннык тоҕуһун тутабыт. Илибитин уунабыт. Табыны ытыспытын ытыспытынан, икки ытыспытынан, атахпытынан уҥа хаҥас Төбүт уонна уоҥҥа диэри биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Уонна кэлэбит, онтон биир өттүгэр эмиэ. Төбүт биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Алгы манна кэлэбит. Атахпытын расслабись гынабыт, тутан турабыт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Так, манна кэлэбит, алгы тоҕуһун тутабыт, биир атахпыт кэннигэр. Уонна эмиэ тоҥкойобут. Дыкы тоҥкойон төһөбүт тутан турабыт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Онтон биир өттү уларытабыт эмиэ. Бөттүгэр. Так, уларытабыт. Уонна түһэбит. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Эмиэ атахпытын ылабыт. Маннык. Бүттэ. Контроль. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Да, бүгүҥҥү күн занятие манан түмүктэнэр. Доруобай, чэгиэн буолун. Чахчы даҕаны бука бары көрөөччүлэрбит доруобай, чэгиэн сылдьыҥ диэн баҕа санаабытын тириэрдэбит. Илдьиттэр кэлэллэр үтүө сырданан НВК биһиги иккиэн кэргэммин кытта саҥа дэриэбинэ Россолоду нэһилиэнньэтэ үөрдүн-көттүн диэн уулуссабытын киэргэтэбит, саҥа дьыл иһэрин көрдөрөбүт, тигр оҥороору сылдьабыт диэн баран хаартыскаларын ыыталлар, бу хаартыскалары көрдөрүөххэ. Дьон эргэ оттон бу уулуссаларын, дьиэлэрин таһын киэргэттэхтэринэ саҥа дьыл тыына эмиэ киирэр эбит. Сөп, билигин биһиги кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэннэ хайаан даҕаны көрсүөхпүт. Кэлэн иһэр саҥа дьылынан бука баргытын өссө төгүл эҕэрдэлиибин. Ону то билигин биһиги тэттик сонуннарга киирэбит. Еврейскэй автономнай округка баар Светлая диэн ааттаах кыһыл кинигэҕэ киирбит Амур тигра үһүстээн ийэ буолбута камера объективыгар бэлиэтэммит. Икки кырачаан тигрдар түөрт-биэс ыйдаахтар диэн сабаҕалыыллар. Бу видеоны көрбүт Амур тигра киин үлэһиттэрэ кыыллар саҥалара чуолкайдык иһиллэр дииллэр. Бу иннинэ тигр оҕолоро ийэлэрин батыһаллара, батыһаллара биллибэт эбит. Иннополис куоракка тохсунньу ый бүтүүтэ пилота суох таксилар баар буолуохтарын сөп. Татарстан Республикатын киинигэр баар Иннополис спутник куоракка салоҥҥа инженерэ суох бэйэлэрэ айанныыр таксилар үлэлэрин саҕалаан эрэллэр. Билигин хайыы үйэ тоҕус маннык такси сүүрэр. Ол эрэн салон иһигэр транспорт хайдах айанныырын кэтиир инженер баар. Москва аннынааҕы Видновскай перинатальнай кииҥҥэ Дед Мороз таҥастаах саҥа төрөөбүт кырачааннары бу күннэргэ дьиэлэригэр атаардылар. Быйыл бу киин тэриллибитэ 35 сылын бэлиэтээбит. Кырачааннары ыла кэлбит аҕалар, эбээлэр, эһээлэр маннык таҥастаах оҕолору көрөн ордук үөрбүттэр. Билигин көрөөччүлэрбит гороскоп кэтэһэн олорор буолуохтаахтар дьэ оптуорньук күннэрин былааннаан баран бүгүн дьэ бэлиэлэринэн тугу кэпсиир иһитиннэрэр эбиттэрий диэн онон эһиэхэ анаан билигин салгыы гороскоп. Хой бэлиэлээхтэр. Бэйэмсэх майгыҥ дьону кытта сыһыаны уустугурдуон сөп. Тугу гыныахтааххын кумааҕыга суруйан, былаанныы үөрэн. Оҕус, инникитэ суох дии санаабыт дьыалаҕыттан аккаастаныма, барыыстаах этии киириэҕэ, түгэни мүччү тутума. Игирэлэр, дьоҕургун талааҥҥын көрдөрөргө табыгастаах кэм. Хорсуҥнук хайа баҕарар дьыаланы ылсан ис. Рак, сыалгын-соруккун ситиһэргэ үчүгэй күн, онтон сиэттэрин өссө саҥа санаа киириэҕэ, бүтэн биэрбэт кыра үлэ кэтэһэр. Хахай, олус улахан дьыаланы саҕалаама, атын киһи үлэтин үлэлээн биэримэ, үчүгэйдик сынньанарыҥ ордук. Кыыс, бу күн эйиэхэ элбэх үлэ сүктэриллиэ. Барытын кыайыаҥ, соһуччу туох эрэ тэрээһиҥҥэ ыҥырыы тутуоххун сөп. Ыйааһын. Саҥа саҕалааһыҥҥа үчүгэй кэм, барытыгар ортотун тутан сырыт, доруобуйаҕын көрүн. Скорпион. Бу күн тургутууну ааһыаҥ, бэйэ бодоҕун тардынан хомуллан сырыт, көрсүһүүнү, ыраах айаны атын күҥҥэ көһөр. Охчут. Үчүгэйи эрэ ыралан, саҥаҕа-сонуҥҥа интэриэһин өссө күүһүрүөҕэ, хайа баҕарар кыһалҕаны судургутук быһаарыаҥ. Чубуку, холкутук сырыт, кумааҕы үлэтигэр баттатыаххын сөп, араас бытархайдарга болҕомтолоох буол. Күрүлгэн, хорсун, тулуурдаах буол, саҥа дьыланы ылсартан куттаныма, искэр киллэрбэ дьону кытта алтыһа сатаама. Балыктар, күн устата барыта сатанан иһиэ, ыра санааҥ туолар чинчилээх, бэйэҕэр итэҕэй. Күндү көрөөччүлэрбит, оттон бэт сотору кэминэн дьэ 7 мөлүйүөн оонньонор онтон да атын сыаналаах бириистэр билигин бастаан дьэ ролигы көрөн ааһыахха. Ахсынньы 14 күнүгэр Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания аһаҕас эфиригэр киэһэ 7 чаастан. Өрөгөй сүүйүүлээх оонньуу. Саха сиригэр хаһан даҕаны буолбатах аарыма бириис. 7 мөлүйүөн уу харчынан. Ону таһынан Toyota Camry, Toyota Boxer, Benelli, Матаһыыкы, Tiger Vapor карабиннар, Уран, 13 iPhone. Норка аҕынньа. Онтон да атын үгүс сыаналаах бириистэр. Өрөгөй сүүйүүлээх оонньууга кыттарга Одун Хаан ойуулаах баҕа санаа харысхалын атыылас уонна өрөгөйдөөх түгэҥҥин күүт. Харысхаллар номнуо Дьокуускай куоракка уонна улуус кииннэригэр атыыга таҕыстылар. Тохсунньу 14 күнүгэр киэһэ 7 чаастан Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компаниятын аһаҕас эфиригэр көрсүөхпүт! Өрөгөй, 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 өрөгөй! Өрөгөй! Күндү көрөөччүлэрбит оттон бу сылга эһиги Саха национальнай көрдөрөр компания биэриитигэр 5 мөлүйүөн дьон ылбытын оттон эһиги көрөҥүттэҥҥэ үөрсүбүт буолуохтааххыт оттон бу Өрөгөй өрөспүүбүлүкэтээҕи оонньотуу эмиэ буолан эрэр. Бу туһунан биһиэхэ сиһилии кэпсии кэллилэр тэрийээччи Дмитрий Габышев, үтүө сарсыарда уонна тэрийээччи Харчана Семенова. Чото бастаан бу хаччыбытын көрдөрүөххэйиҥ. Номнуо биһиэхэ манна студиябытыгар хаччыбыт киирэн турар 7 мөлүйүөн дьэ күндү доҕоттор. Дьэ бу 7 мөлүйүөнү хайа дьоллоох ылара эбитэ буолла. Бу өрөгөй туһунан эһиэхэ сырдатарга бу хаһыс төгүлүн ыытылларын биһиги көрөөччүлэрбитигэр кэпсиэххэ бастаан. Үтүө сарсыарданан барыгытын кэлэн хаҥа дьылынан. Үс сэттэ компания 2015 сылтан үлэлиир. Ол сыллар тухары хүббэтин таққа сүүлээх оонньуулары концерттары ыыппыппыт. Онтон лохаттара дьоллоох түгэн, уйуһа бүлүгэ Манчаары оонньууларыгар ким алгыстаах түһүлгэ. Дьокуускай куорат 397 сылыгар анаммыт хэтта массына хүйүүлээх дьол үйэтэ диэн улахан түһүлгэ буолан ааспыта. Оннотон бу быйыл 2021 сылга хаамай бааттаах киһини биллибит 5 миллион бүтүн бастакы өрөгөй оонньуутун оонньоттубут. 2021 сылга хүбилэһэн бараммыт бу үс сэттэ тэриллибит хэттис сылгар диэн онно бу 94 күнүр киһи хэттэ чаастан онно 7 миллион оонньоторго хананныбыт. Барыта үс сэттэбит үһүө милик кэккэлэспит кэмнэригэр диэммит былааннааммыт оонньотон эрэбит. Аха. Аны туран буллаҕына дьон эрген тутатына маны ыйытыктарын баҕар бу. Билет сыаната хаһый хантан ылабытый Биир диэхтэрэ. тыһыынча солкуобай. Оны куорат аты эрген кинилэргэр бартыгар бааллар. Улуустарынан, улуустарынан бартынан ыыппыппыт. Онлайн продажа бар, доставка бар. Аны тон сүрүн бириис биһиги 7 мөлүйүөн диэтибит. Уонна тон атын туох бириистэр баалларын биһиги көрөөччүлэр битэмиин тириһэргир булуктаахтар. Toyota Camry бар, 2010 сыллаах, Новосибирскайтан аҕалбыппыт. Уонна 2015 сыллаах Toyota Voxy Японияттан именно манна ыламмыт аккаастаан ылатарбыппыт. Уонна ону таһынан бу нууччалай тахха проверенная годами буран бар, бу эр дьоннорго аналлаах, булкалка диэн. Ону таһынан кэрэ аҥардарга норка хаҕынньах, бытовой техникалар, iPhone 13 курдук аналаах бириистэр бааллар. Ону таһынан элбэх бытовой техника диэтибит. Уонна бытовой элбэх бириис оонньоноору турар. Ону таһынан таһам үрүн бириис билһэттэ миллион буолар улаат. Билигин оттон биһиэхэ улуус дьоно, хабыт илин олохтоохтор көрөлөр буолуонна биһиэхэ олох кэлбэтэ бу ыраах хоту улуустарга буоллун, билиэттэн олох матан хаалыах курдукпут диэн ыксыыллара да буолуонуоха бу ыраах ытар улуустар хайдах билиэт ылыахтарын сөбүй? Ыраах ытар улуустарга именно онлайн продажа диэн бар. Ол хайда быһыылаахтык барарый? Он телефонулар Онно телефоммут Инстаграм сарайыгар барта бар. Телефонулар, ол телефоннахтарына бартын сиһили кэпсээн берэллэр. Отон же урукку кэмнэри ыыппыт кэмнэргитин маннык историяттан курдук ханаанылар буоллаххытына дьэ кимнээх ордук маннык бу бирииһи ылаллар эбити холобур маннык үөрэтэн көрөр буоллаххытчы Былаана бу быйыл аамыстаан тэриллибит өрөгөй оонньуубутун сиһили кэпсээдэххэ онно били бириистэрбитин ыларбытыгар били хайыбыт толкуйдуубут сөп били холобура Kia массыынаны ханныга эрэ кэрэ аҥаарылар эбитэ буолар диэн толкуйдаабыппыт ол курдук Бүлүү улууһун Далбар хотунугар айаннаабыта Kia Онтон буоллаҕына УАЗ Патриот массыына оонньоммута онно аны буоллаҕына билим эр дьоҥҥо усанан тыа сиригэр барар буолар дии санаабыт кырдьыкты Анаабыр улууһугар айаннаабыта уонна 5 мөлүйүөммүтүн били чахчы кыһалҕалаах дьоҥҥо диэххэ тиксэрэ буолар дии санаабыт эмиэ оннук тигистэ диэммит эмиэ үөрэбит. Онтон бу сэттэ мөлүйүөммүтүн оонньоторбутар эмиэ ким эрэ олоҕун тосту уларытаарыбыт, баҕа санаатын толороорубут, оннуттан сыаналаах бириистэрбит эмиэ били ананан тиийэллэрэ буоллар диэн ыра санаалаахпыт. Оттон билиэт билиэтинэн талан ыларбытыгар Покровскайга атыыланар дуо диэн манна иитик киирэр эбит. Покровскайга баар. Чугас улуустарга Чугас улуустарга, центрдарга барытыгар бааллар. Аха, оттон маны куоракка хантан булуохтарын сөбүй? Куоракка центральныйга, синемаҕа баар, кинотеатрдарга уонна торговай центрдарга барыларга атылан тураллар. Аха. Аны туран дьэ билиэппитин ыллыбыт, киһи холобур оҕолорунан кытта талларын ылааччылар, блин, наһаа кэтэһэ күүтэ сылдьаллар. Хас биирдии киһиэхэ хадар били нуччалыы эттэххэ шанс баар курдук буолар. Ди киһи хадар кэтэһэ олорор, оо, дьэ бу билигин миэнэ кэлэрэ буолуо, диэҥҥэ хадары кэтэһэҕин күүтэҕин. Онуоха бу түмүгэ хаһан тахсарый? Тохсунньу 14 күнүгэр бу Саха национальнай көрдөрүүтүнэн компанияҕа киһэ сэттэ чаастан быһа эфиргэ таһаарабыт, түмүгү биллэриэхпит. Биһиги буоллаҕына били акция туһунан кыратык кэпсиэххэ дии. Биһи буоллаҕына билиэт атыылаабаппыт. Биһи буоллаҕына Одун хаан харысхала диэн атыылыыбыт. Ол харысхалга билиэт баар, ол билиэтинэн оонньууга кытталлар. Ол буоллаҕына бу 2 2022 сыл таххар сыл тигр эрэ сылынан буолбакка, сахаларга Одун хаан сылынан биллэр. Онно буоллаҕына үс баҕа санааларын суруйаллар. Уонна ол үс баҕа санааларын билим көстөр сирдэригэр даҕаны ыйыахтарын хэп өтөр бэйэлэрин кытта дьаһдьахтарын хэп. Онно ол Одун хаан сылыгар аналлаах талисмаммыт. Талисмаҥҥа икки талисман ыллахтарына биир талисман харысхал бэлэх быһыытынан барар. Түөрт харысхал ыллахтар икки икки харысхал бэлэх быһыытынан барар. Онтон аҕыс түөрт бэлэх быһыытынан барар. Оннук курдук эбиллэ турар диэбиккит. Сеп, манна суруйаллар, Бүлүүгэ ханна атыланарый билиэт диэн эмиэ ыйыталлар. Хантан кинилэр булуохтар Бүлүүгэ мин өйдүүрбүнэн үс сиргэ атылана турар. Э билигин атыыга намна тахан турар. Түлүпүөҥҥүтүн онон интириэһиргиир буолуохтаахтар. Эрийэн тиийэн холобур туох эрэ ыйытыылаах буоллахтарына билсиэхтэрин сөптөөх. Биһиги олаана Инстаграм хирэйбитигэр Инстаграмҥа подпискаланаҥҥыт туһулу тус информацияны бэҕитигэр онтон иҥэриниэххитин ылыаххытын сөп. Онно буоллаҕына бу улуустарга атыылыыр атыылыыр дьоммут нүөмэрдэр кытта баар, ону бэҕит бэҕит улуустаргытынан тэрийэн тиийиэххитин сөп. Улуустар маннааҕы нүөмэрдэр барыта бааллар. Сөп. Оттон дьэ кэпсэтиибит түмүктэнэрэ тиийэн кэллэ. Эҕэрдэҕитин истиэхпит этэ. Билигин оттон хаҥа дьылбыт буолара чугаһаата. Дьутуга тиэтигити тэрийээччилэр. Так, оттон барыгыттан үчүгэй батык кэлэн ярхаҥа дьылынан хаҕардылым этэ, бастатан туран. Уонна туохтан Осанан бааттаах барҕарар түгэнин мүччү тутуман диэммит ыҥырыа Бу өрөгөй оонньуу иккис төгүлүн ыытыллар, сэттэ мөлүйүөнү уонна ол да таһынан ханалаах бириистэри бэҕэт эмиэ үүйэн ылыаххытын сөп. Хас биирдии киһиэхэ шанс баар диэххэ нууччалыы. Онон буоллаҕына Уопсайынан түгэннэри мүлчү тутуман уонна бу кэлэн иһэр Саҥа дьылынан барыгытын өрөгөй тэрийээччилэрин ааттарыттан эҕэрдэлиибит. Махтанабыт, оттон Саҥа дьылга чахчы бэлэх курдук ыланнар эмиэ бэлэхтиэхтэрин сөп буоллаа дии. Себетто билигин биһиги кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн күндү көрөөччүлэр хайаан даҕаны көрсүөхпүт. Биһигинниин бииргэ буолуҥ. Үтүө сарданана оптуорунньук күн үүммүтүнэн өссө биирдэ буку баргытыгар эҕэрдэм. Дьоллох аҕыйах кэм хаалла бүгүн оптуорунньук, хередэ, чиппиэр бээтинсэ үс эрэ күн хаалбыт эбит. Дьэ бу үс күн иһигэр эһиги дьэ барытын барылах куоххутун наада. Бэлэхтэргитин, дьиэҕитин хомунан, ыраастанан, киэргэтэн, аскытын ылынаргыт, дьэ продукталы сылдьар буолуохтааххыт үгүскүт. Оннуттан наһаа үчүгдүк бары биһини кытары хаҥа дьылы көрсөөрүҥ. Хаҥа дьылга били салааккытын иин кырбыы олороҥут Саха национальнай көрдөрүһүнэр компания холбооруҥ. Манна эһиэхэ анаан наһаа элбэх үчүгэй мюзикллар баар буолуохтара, хаҥа дьыллааҕы биэриилэр, Онуота киэһэ хайаан даҕаны күөх уотула бүтэр голубой огонек диэн оттон эһиги эмиэ көрөөрүҥ диэн ыҥырабын. Маныаха буоллаҕына дьэ саҥа дьыл тыына эһиэхэ ханнык түгэҥҥэ киирэрий диэбиппэр манна олус элбэх илдьит кэллэ. Саҥа дьыл, саҥа дьыл киэһэтэ биһиэхэ эргиллэн кэллэҕэ диэн ырыаны ылла иһиттэхпинэ саҥа дьыл тыына киирэр наһаа настырыанньаны көтөҕөр дии диэн суруйаллар. Оны те өрөгөйүнэн наһаа элбэх ыйытыыны киллэр хайаабыттар биэрбиттэр эбит. Дорооболоруҥ, өскөтүн кошелек диэн манна хадьыр саҥа дьыл тыына миэхэ остуолга элбэх астардыллан тото хана аһаатахха дьэ биллэр саҥа дьыл тыына кошелекка картаҕа хаччым бүттэ дьэ саҥа дьыл тыына киирэр диэн биһиэхэ маннаттан көрөөччүбүт эмиэ санаатын үллэстэр. Тоһотору кэминэн бартын ааҕан иһитиннэриэҕим. Чугас дьоҥҥутугар саҥа дьыллааҕы бэлэххитин ылан бэлэмнээтигит дуо? Бэлэх ыла илик дьоҥҥо бүтэһик хаалбыт кэмҥэ үчүгэй түгэн көһүннэ. Ол курдук Золотник маҕаһыыҥҥа саҥа дьыллааҕы чэпчэтиилэр саҕаланнылар. Онон биһиги кэлэр сюжеттан билиэххэ туох чэпчэтиилэр саҕаламмыттарый? А тоже примерно тогда, ага, когда идет уже. А то, блин, уже новогодний ажиотаж хаалынан эрэр Потом дорога туох этэй? Потом когда булаачы хайдах саҥа дьылга подарок ылдьыхпын. Ага, ыллын да подарок. Ол пока ылла иликпин. Плаҥҥа баар. Плаҥҥа баар, ылыахпын наада бэйэт. Саҥа 2022 сыл үүнэрэ үс күн хаалла. Онуоха бу бырааһынньык иннинээҕи түбүккүтүгэр көмө буолар туһугар проспект Ленина 11 аадырыһыгар турар Золотник маҕаһыын үлэтин чааһын уһатарын туһунан биллэрэр. Ол курдук бу күннэргэ сарсыарда уонтан киэһэ аҕыска диэри үлэлиир. Ахсынньы бүтэһик күннэрэ. Хойуу хаарбыт күн сардаҥатыгар ыһылла сытар бриллиант күндү таастар курдук күлүмнүү оонньуура кыһыҥҥы остуоруйа дойдутун санатар. Бу алыптаах кэмҥэ дьон-сэргэ саамай күүтүүлээх Саҥа дьыл бырааһынньыга тиикинээн тиийэн кэллэ. Бары бэлэх көрдүүр, сүүрэр-көтөр, түбүгүрэр бириэмэлэрэ. Онуоха ювелирнай оҥоһуктан ордук бэлэх суох диэн арааһа саамай сөптөөх этии. Чугас дьоҥҥутун бэлэҕэ суох хааларбат туһугар ювелирнай оҥоһугу бэлэх уунаргыт саамай сөптөөх быһаарыныы. Золотник хас биирдии атыылаһааччыга сөбүлээбит оҥоһуктарын буларга көмөлөһөр аналлаах. Күндү Дьокуускай куорат олохтоохторо уонна ыалдьыттара эһигини кэлэн иһэр Саҥа дьылынан эҕэрдэлиибит уонна Золотник маҕаһыыннарыгар ыҥырабыт. 75 бырыһыаҥҥа дылы чэпчэтиилэр буола тураллар. Проспект Ленина 11 аадырыһыгар турар Золотник сүрүн маҕаһыыныгар 170 тыһыынчаттан тахса ювелирнай оҥоһуктары, 200-тэн тахса араас брендовай, дизайнерскай уонна Саха сирин маастардарын оҥоһуктарын булуохха сөп. Манна 75 бырыһыан скидка. Со скидкой төһө буоларый? Без скидки хүрбэл тыһыынча тоҕус мэһэ колхоннаах, со скидкой алта тыһыынча сэттэ мэһэ чордон бес буолар. Золотник салоннарыгар билиҥҥи муодаҕа эбэтэр бэйэҕит баҕа санааҕытыгар сөп түбэһиннэрэн талан ыларгытыгар оҥоһук эгэлгэтэ. Ол курдук Саҥа дьыллааҕы кэллиэксийэ, бырааһынньыктааҕы 75 бырыһыаҥҥа тиийэ чэпчэтиилэр буола тураллар. Виктория Попова, Андрей Лазарев, Саҥа күн. Күндү көрөөччүлэрбит салгыы билигин өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннарын көрүөххэ. Сонуннары көрөҕүт үтүө сырдынан. Республика баһылыга Айсен Николаев доруобуйа харыстабылын, ойуур баһаардарын сулууспатын, культура уонна да атын эйгэ бастыҥ үлэһиттэригэр судаарыстыбаннай уонна республикатааҕы наҕараадалары туттарда. Холобурга эттэххэ, баһаар ааҥнаабыт төрдүнтэн тахса нэһилиэнньэлээх пууҥҥа хорсун быһыыны көрдөрбүт Саха сирин быыһааччылара «За отвагу на пожаре» диэн судаарыстыбаннай бэлиэни ыллылар. Наһаа долгутуулаах күн бу сылга миэхэ бу Саха Республикатын үрдүкү наҕараадатын туттаралларыгар мин 35 сыл бу социальнай эйгэ үлэһитэ буолан турабын. Үлэлээбит коллективпар отделение пенсионнай фондатыгар ити истиҥ эҕэрдэбин тиэрдэбин уонна барыларыгар ситиһиини баҕарабын, дьолу, соргуну, кэлэн иһэр Саҥа дьылынан. Ойуур баһаарга таһырдьаммын, онно араас дэриэбинэлэр уот киирбитин хайаан истэммин сразу манна дэриэбинэлэр кэлбитим. Онно ол туохпун хайыым котельнайбар кытыыта бурту умайа туран көрөн тураммын генераторбун хоббухсабын онно туохпунан баһаарнай рукавтарбын тардама уустарабын булла. Үтүө санаа харыйата акция салҕанар. Тэрээһиҥҥэ аны тэрилтэлэр ылсаллар. Аһымал акцияны Госстройжилнардзор управлениетын салайааччыта Павел Аргунов өйөөтө. Санатабын Елка добра 2015 сылтан ыытыллар. Оҕо дьиэлэрин, коррекционнай оскуола иитиллээччилэрин баҕа санааларын толороллор. Акцияҕа ким баҕалаах кыттыан сөп. Бу Елка добра диэн акция уже хаһыс да буола турар. Мин эмиэ бу иккиспин бу акция кыттан эрэбин. Быйыл миэхэ ЖКХ министрэ Емельянов Вячеслав Павлович бу акция кыттын диэн вызов ыыппыта. Мин кэлэн бу елка ииллэн турар ааттартан оҕо аатын талан ылыахтаахпын. Ханнык баар оҕону талыахпын сөп. Уонна ол киниэхэ сөптөөх подарок атлаһаммын бу елка анныгар ууруохтаахпын. Кин куоракка Дохсун спорт комплекска норуот хапсаҕайын түмүктүүр түһүмэҕэ буолла. Быйылгы күрэххэ 17 улуустан 44 хамаанда кыттыыны ылла. Тэрээһин кылаан бирииһэ УАЗ тимир көлө, үрүҥ көмүс уонна боруонса хаһаайыттара харчынан наҕараадалары туттулар. Бастаабыт хамаандаҕа суперприз УАЗ массыына оонньонор. Уонна иккис, үһүс миэстэ харчынан, уу харчынан бэриллэр. Суперпризпитин былдьаһа Үөһэ Бүлүүттэн Тамалакаан нэһилиэгэ таҕыста уонна Хаҥалас улууһуттан Өктөм нэһилиэгэ таҕыста. Онтон бу үсүһү былдьаһыыга так Доллу, Мэҥэ Хаҥалас уонна Тандалар, Уус Алданнар үһүс миэстэни былдьаһаллар. Этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри. Василий Расторгуев аатынан иккис нүмердээх орто оскуола технологияҕа учуутала Екатерина Портнягина хас биирдии оҕо талаанын арыйар уонна сайыннарар санаанан салайтаран үлэлиир. Ол туһунан сиһилии кэлэр сюжеттан билиэххэ. Амма иккис нүмердээх орто оскуола иккис кылааһын үөрэнээччитэ Лилия Стручкова саамай сөбүлүүр уруога технология уруога. Кырачаан кыыс кыра эрдэҕиттэн уруһуйдуурун, иистэнэрин туохтааҕар да ордорор буолан, технология уруога буоларын куруук кэтэһэр. Быйыл учууталын Екатерина Ивановна уонна төрөппүттэрин көмөлөрүнэн актриса Юлия Персиль куукулатын оҥорон үгүс ситиһиилэммит. Мы долго думали, какую куклу сшить. И мы решили сшить Юлию Персиль, потому что она первая актриса, которая полетела в космос. Мы сшили куклу из ткани. Мне помогали моя учительница по технологии Екатерина Ивановна и моя мама Сардана Георгиевна и бабушка. Антонина Ивановна. Мне понравилось делать куклу и, и лепка. Екатерина Портнягина технология учууталынан тохсус сылын үлэлиир. Эдэр талааннаах учуутал оҕо тарбаҕынан үлэлээтэҕинэ өйө-мэйиитэ сайдар диэн этиинэн салайтаран, уруоктарыгар араас методиканы туһанан үлэлиир. Биһи улаана араас техниканы тутабыт, уроктарга холобур рисование солью, пластилинография, лепкалыыбыт. Пластилины олус сөбүлүүллэр оҕолор. Лепкалыылларын. Так, уонна аппликация, холобур, тематиканан барар уроктарбыт. Холобур, Саҥа дьыл чугаһаата, ол иһин Саҥа дьылга сыһыаннаах открыткалары, поделкалары оҥоробут. Технология уруога математика буоллун, нуучча тыла буоллун, уруһуй, окружающий миры кытта барытын кытта эбэстээх. Холобур, атын предметтэргэ талааннаахтарын таба таайыахтаахпын. Холобур, боҕо холобур математика үчүгэйбит, боҕо уруһуйга үчүгэйбит диэн. Оннук көрөммүн, оҕолору таламмын конкурстарга кытыннараатыбын. Хааччахтааһын уустук кэмигэр онлайн үөрэхтээһин буолбутугар бастаан учууталлар бары да ыарахаттары көрсүбүттэрэ буолуо. Маныаха манна Катерина Ивановна маннык үөрэх ымпыгын-чымпыгын барытын сиһилии үөрэтэн, билигин тымныы күннэргэ карантин да бириэмэтигэр зумунан уруоктарын тиһигин быспакка ыыталыыр. Она хочет отвечать, налепляю просто на картон. Смотрите. Да, как будто у меня получился Микки Маус. Онтон бииргэ үлэлиир коллектива эдэр учууталы идэтигэр бэриниилээх, бүтэн биэрбэт элбэх идеялаах, санаабытын барытын тиһэҕэр тириэрдэр диэн олус сөбүлүүллэр уонна убаастыыллар. Кини буоллаҕына бэйэтин дьыалатын таптаан оҕолору творческай саҕалааһыннарын поддержкалаан бэйэтэ үчүгэй уруһуйдуур, бэйэтэ үчүгэй истэнэр, үчүгэй уһаннар, оннук атын була оҕолорго тириэрдэн атын кылаастартан хаҕалаан оҕолору дьарыктыыр. Бу курдук эдэр кэскиллээх учуутал салгыы хас биирдии үөрэнээччитин кистэлэҥ талаанын арыйар, ону сайыннарар туһугар күннэтэ кыһаллан туран үлэлиир. Тамара Сметанина, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма. Хас күн ахсын биһи телевидениебытын кытары бииргэ буолуҥ диэн бука баргытын ыҥырабыт. Оттон бүгүн киэһэ Сэһэн сирэ биэриигэ дьэ тугу көрөбүтүй? Сэһэн сирэ биэриигэ кыптый куттаах, сүүтүк сүрдээх, худуоһунньук, модельер аан дойдуга биллэр саха кутюрьета Августина Филиппова ыалдьыттыаҕа. Суохтан сүдүнү сөргүтэр харысхал ымыы бүрүөлээх, абылыыр айыы тыыннаах ойууннуур тыллаах, ураты тыыннаах сэһэнин сэҥээриҥ. Биэрии киэһэ 9 аҥаар чааска тахсыаҕа, онон сэҥээрэҥҥит көрөөрүҥ. Эҕэрдэ баар күнтүк саныыр таптыыр эдьиийбитин, эбээбитин Мария Романовнаны үбүлүөйдээх төрөөбүт күҥҥүнэн ис сүрэхтэн эҕэрдэлииллэр. Баҕараллар кытаанах доруобуйаны, кэрэни сырдыгы өссө да олоххор инникитин үгүс үөрүү тосхойдун. Дьоллоох буол күндү киһибит Таатта Тыараһатыттан Мухиннар дьиэ кэргэттэрэ истиҥ илдьиттэрин тириэрдэллэр. Ханнык кэмҥэ эһиэхэ саҥа дьыл тыына киирэрий диэҥҥэ биһиэхэ манна көрөөччүлэрбит наһаа үчүгэйдик санааларын сааһылаан суруйаллар. Дорооболоруҥ Саха сирин олохтоохторун барыларын кэлэн иһэр Саҥа дьылынан эҕэрдэлиибин. Орто Халыма Эбээх бөһүөлэгэр Продрезерва олохтоох коммерсант Слепцов Александр сибиэһи оҕуруот, фрукта уонна чугастыы сытар Өлөөкө күөл конезавод үрүҥ эт ас эт ас аҕалан атыылаан нэһилиэк олохтоохторо Саҥа дьыл бырааһынньыгын остуолун баай-талым астаах көрсөр буолулар. Баргытыгар махтал тылын ыытабыт диэн көрөөччүбүт санаатын үллэстэн ыытар. Билигин биһиги кып-кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэннэ эмиэ көрсүөхпүт. Дорооболоруҥ өссө биирдэ бука барыгытыгар үтүө сарсыарданан бүгүн номнуо ахсынньы сүүрбэ ахсыс күнэ нэдиэлэбит күнэ оптуорньук эһинниин эпииргэ баарбын ыытааччы Пелагея Буртахова. Саҥа дьыл тыына эһиэхэ ханнык түгэҥҥэ киирэрий диэн ыйыппытым. Маныаха оттон биһи көрөөччүлэрбит хоруйдарын биэрэллэр, сорохторго били этэллэр дьэ хаҥа дьыл уже буолан эрэр да хаддэрэ хаҥа дьыл тыына киирэ илик диэччилэр эмиэ бааллар. Һэ, бұны маны көрөөччүлэр ханааларын ыыталлар. Биһи бөһүөлэкпитигэр Дабыылга саҥа дьыл тыына биллибитэ ыраатта. Кулууппут таһыгар Дед Мороз, Хаарчаана хаарынан оҥоһуллан турбута. Уоттаах-күөстээх харыйа бээһээ түөлбэннэн фотозона күрэҕэ буолла. Түөлбэлэр бары араас фотозона оҥорон жюрины көрүстүлэр, бары наһаа үчүгэйдик оҥостубуттар диэн биһиэхэ манна илдьиттэрин ыыталлар. Аха, салгыы барабыт. Биһиэхэ Саҥа дьыл тыына кэлбитэ ыраатта диэн суруйбуттар. Саҥа дьыл оҕолордоох буоллахха биллэр эбит, детсадка маскарааттаналларыгар диэн эмиэ оттон биир көрөөччүбүт санаатын суруйар. Сибатта биһиги салгыы барабыт талааннаах киһи эргиччи талааннаах диэн оттон мээнэҕэ эппэттэр. Салгыы биһиги биэрэбитигэр математик идэлээх эрээри талааннаах суруйааччы, кыраайы үөрэтээччи уус Николай Николаевич Аржаков Боло Уус туһунан көрүөҕүҥ. Николай Николаевич Аржаков Болоус Саха государственнай университетын физико-математическай факультетын бүтэрбитэ. Идэтинэн математик. Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуоттарын уус-уран уустарын маастара, Өрөспүүбүлүкэбит уустарын сойуустарын чилиэнэ, тимир ууһа, Нуучча географическай уопсастыбатын чилиэнэ, Россия суруналыыстарын сойууһун, ону тэҥэ Саха сирин суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ. Туймаада ыһыаҕа холобур үс хатыҥҥа ыһыллыаҕыттан онно ити урут Мандаров диэн Афанасий Мандаров диэн оҕонньор уус баара. Киниттэн хомус ылбытым уонна ити хомуһу тарда үөрэммитим. Намыһах тыастаах хомуһу көрдөөн баран кыайан булбатым. Оччолорго ууста бары үрдүк тыастаах хомуһу оҥороллор. Онтон ылтаан бэйэм хомус охсон көрбүт киһи диэн ити хомуһунан дьиктир охтуутунан ити дьарыктанан барбытым. Манна үөрэтэн ыһыахтарга дьон хомус уустара оччолорго күрэх тэриллэр этэ. Ол ону хайта оҥороллорун, охтуллорун көрөн уонна хомус уустарын кытта эмиэ хаана атастаһан оннук сыыйа хомус оҥоруллан барда. Кэлин бу туохха ох саанан, интригээн ох сааны толкөҕүлээн уонна онно бэйэм оҥорон киирэн баттым. Уонна бу кыл хомус диэни ити кырыымпа диэнэн биллэр биһи аҕаларга ол онон дьарыктанан баттым. Ол дьарыктаммытым барыта хибээстээх буолан тахха. Холобур булдаҕына Ити хомус историятын үөрэттэххэ, хомуһу булда маннай туохтан бу ох сааттан хаҕылаан оҥорбуттара дииллэр. Киһи аймахха манныгы инструмент ох саа буолла дии, сөп. Кини бу кирсигэр маннык тардыылаан тыаһата айахтары тутан тардыылаан тыаһата оонньуу маннай оонньообуттар. Оттон ити мат хомуһу маннык тырыыҥкаттан оҥорон оонньообуттара буолуо. Ол кэнниттэн буллаҕына бу кыл кабыс диэни оҥорбуттар диэн ити учуонайдары этэллэр, культура учуонайдара. Бу маны буллаҕына эмиэ умнулла диэбит былыргы түүрдэр киэнэ. Маны умналла диэбитим бу ааспыт үйэ ити 70 сылларга советскай кэмҥэ казахтар хөргүтэннэ билигин национальный ансамблларыгар ведущий инструмент оҥосто сылдьаллар. Ити курдук Николай Николаевич Аржаков Болоус умнулла баһатыйбыт өбүгэбит уһанар үөрүйэхтэрин ылсан, үөрэтэн, чинчийэн тилиннэрэр. Кини былыргылыы ньыманан чочуйан оҥорбут тэриллэрэ бар дьон болҕомтотун тардаллар, кэрэхсэнэллэр. Өбүгэбит уһанар албастара үйэттэн үйэҕэ баран иһэллэригэр олук буолаллар. Саха сирин талаана диэн дьылабыай оонньуу туһунан эһиги истибит буолуохтааххыт. Манна эдэр кэскиллээх, араас салаах үлэлиир ыччат кыттар. Манна даҕатан эттэххэ, бу маннык хабааннаах министр оонньууттан үгүс өрөспүүбүлүкэ улуус салайааччыта тахсыбыта. Онон Саха сирин талааннарын бу быйылгы оонньуу кыайыылааҕа бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр. Саха энерго уонна бу материальнай-техническэй хааччыйга салаатын салайааччыта Семен Бандаров бу хассыарда биһиэхэ тон ыалдьыттыы кэллэ. Семен үтүө хассыарда. Үтүө хассыарда. Ото бүгүҥҥү биһиги кэпсэтиибит темата дьэ Саҥа дьыл тыына дьоҥҥо киирбит туу хуох тужа хайдаҕый диэн. Эйиэхэ Саҥа дьыл тыына билиннэ да хайдаҕый? Саҥа дьыл тыына дьэ биллэн эрэр диэххэ да. Туохтан киирэр эйиэхэ Саҥа дьыл? Оҕолор кэтэһиилэриттэн киирэр оҕоло. Оҕолор Саҥа дьылы кэтэһэллэр аҕай. Елкабыт эрдэ турарбыппыт. Ол, ол барыта таргайдык эбэн иһэр булаайы Саҥа дьыл тыына. Оннук ээ. Ото кэпсэтиибит төһөрүн тугугар киирэрэй буоллаха дьэ Крылья Арктика диэн проект эйиэхэ бу идеята хайдах үөскээбитэй, хайдах кэлбитэй? Дьэ бу туһунан проегыҥ туһунан көрөөччүлэргэ сырдатара. Аха, Крылья Арктика диэн бу Таланты Якутии диэн кадровай конкурска кыттыппыт. Ол онно 5700 киһи заявка биэрбититтэн 300 финалист тахсыппыт. Ол финалистар истэригэр дьэ бile икки аҥарарбыттара. Арктика хайыннарыты уонна тыаһырын сайыннарыты. Ол онно арахсан тын тутаах вопростары быһаар буолбута. Ханнык теманы дальше хайыннарабыт диye. Ол онно тын малая авиацияны хайааппыт сайыннарыхха диэн көтөхпүппүт тыл. Оны ол темабытын маннык элбэх киһи талан куоластаан хаалан хаалбыта. Уонна дьэ ол онно команда хомулламмыт үлэлээбит. Аха. Ото бэйэҥ хоту улуустан төрүттээх эбиккин сырыы айан уустугун билэн улааппыккын. Ол иһин авиация тематын талбыт буолуоххун сөп эбит, оннук дуо? Сыһабын дуо? Тон оннук оннук диэх хаапахан. Бэйэм орто халыматтан төрүттээхпин. Тон мин дэриэбинэм Налимскай, суоллаах төгүрүк хыл суоллаах эрээри. Аймактарым эбэлээҕим мен ойһардах дин дэриэбинэ бааллар этэ. Ол онно барбытыгар кэлэрбитигэр хааччахпат бар булааччы. Онон эмиэ эппинэн хаамынан аны билбитим. Аттары диэн хайдаҕын, самолекка баппакка хаалар диэн хайдаҕын. Ол эҥин барыта оттон оролунньаабыта буолуо. Аха. Отон маны простойдуу өйдөнөр гына дьоҥҥо эн проеккар дьэ сүрүн идеята туохха хатарый холобур ити авиация диигин дии. Аха. Маны простойдуу өйдөтөх хайдаҕай? Да бастаан глобальный бу теманы ылбыппыт. Уопсайынан тугу малая авиацияны хайыннарыы диэн. Ол онтугабытыгар били төһөнөн дириҥник киирэн истэхпит аайы хааччах бөҕөтө баар этэ. Онтон федеральный сокуон уровенигэр хааччах бөҕөтө баар эбит дьон таһааһыныгар. Ол онтон иҥнэммит хаста даҕаны проекпытын төттөрү саҕаламмыт туохтан полярный велинилары кытта кэсэппиппит, генеральный директорын кытта, министр транспорта министрин кытта кэспиппит. Онтон дьэ туох кыһалҕалаахтарын билэн бараммыт дьон таһааһыныгар межпоселковый перелеты диэн дэриэбинэлэр иккардыларыгар дэриэбинэттэн улуус киинигэр киирээһин дьон таһааһына субсидированный рейс оҥорооһунуга проблемалаах эбит диэн ол онно ылсаммыт бастаан Орто Халыма пилотный проект курдук оҥорбут WhatsApp нөҥүө онтон ол онно ханна сыһалаахпытын ханна сөптөөхпүтүн билэн бараммыт сайт оҥоруохха диэн сайт оҥорон саҕалаабыт. Аха, то бу проект улуустарга олоххо киирэргэ номнуо бэлэм эбит дии. Онтон үлэ дьэ туохтан аан бастаан хаҕаланарый? Хаамай олох хаҕалааһына туохха сытарый? Саҕалааһына, тан билигин уже проекпыт бэлэм диэххэ сөп үлэлииргэ. Уже туохха орто халымалары, орто халыма уонна аллараа халымаҕа киирэн турар. Только билигин туохпут суол аһыллан сырыы суох. Оны субсидированный сыл бүтүүтэ буолан бүттэ. Баран оһолунулар. Олеме биһиэхэ сааскы дылы бириэмэлээхпит өссө. Аны сааскы дылы өссө үчүгэйдик тупсараммыт, өссө үчүгэйдик көрөммүт, былааннааммыт үлэтиэхпитин наада диэн. Тати хамаандаҕа хас этигитий? Хамаандаҕа уон этибит. Ол хамаандабытыгар бары араас-араас идэлээх, араас-араас көрүүлээх дьон гынан баран биир кыһалҕаны быһаараары биир проекка түмсэн үлэлээппит. Онно энергетик, энергетикпын, юристаахпыт, финансистаахпыт, учуутал баар, икки студеннаахпыт. Алроса авиакомпания үлэһиттэрэ бааллар. ЖКХ эҥэр үлэлиир баар, банкирдаахпыт. Дьон араас араас чомустаммыт биир проегы Күрэхтэһии оттон хас түһүмэҕинэн аастаный? Күрэхтэһии Хайдах эбитий уопсайынан кыттар? Эн урут кытта сылдьыбытыҥ дуо? Мин урут министры кытта сылдьыбытым. 2014 сылга кытта сылдьыбытым. Онно Алдаҥа буолбута. Онно хомойуох иһин миэстэлэспэтэхпит. Онно ханнык темалаах этигиний? Онно улааны биһи тугу хайааппыт. Онно туох уратыта диэн игра министр диэн холор икки күн буолар этэ дии. Икки күн, икки түүн, икки түүн, икки күн утуйбакка бытаранны проект оҥорор этибит. Ол онно биһи дирижабы үлеген тематын хайааппыт. Көтөхпүппүт. Эми туризм дирижаблынан туризм хайыннары ханаада диэн. Онтон буллаана билигин буллаана сылтан ордук буолла бу проект. Отборочный этабы аахтахха. Ону ула түөт түһүмэхтэн дии бастаан тестирование ааспыппыт, онтон эмиэ тестирование ааспыппыт, онтон видеопрезентация биэрбиппит. Дьэ он ол видеопрезентация гэнтэ полуфиналга киирбит. Онтон ол финалга киирбитэр буоллаҕына икки өрөбүл күн хасырдааттан кэһээҥҥэ диллигиччи олорон эрэ организатордары кытта онно үлэ баата буолбута. Ол үлэ түмүгүнэн финалга тахсыбыппыт. Көмүскүүр төһө ыарахан эбитий, төһө долгутуулааҕый, хайдаҕый уопсайынан? Холобур, билигин биһигини үгүс этэр ыччат көрөрө буолуо, баҕар кинилэр манна эмиэ кэлин кытталларын курдук, хадара толлубаттарын курдук туга этиэҥ этэйэн? Тон туох буллаа дии, эдэр ыччакка чуолаан эттэххэ, иннин диэки баран иһиэххэ наада. Аны туохтан толлумуохха наада, вопрос барыта быһаарыллар. Саамай сүрүн сыала диэн бэйэҕин тургутан көрүү буоллаҕа дии. Бэйэҥ кыаххын бэрэбиэркэлээһин. Мин оннук сыаллаах киирбитим. Үчүгэй дьэ киһи куруук хайдан иһиэхтээх наар бииринэн олорбокко холобур хаҥаттан хаҥаны арыйан уонна бу манна кыттаҥҥынан элбээҕэр холобур элбэҕи да иҥэриммитиҥ буолуо Аха, билии-көрүү өттүнэн да хайдыбыт буолуохтааххын. Онуоха буоллаҕына дьэ бу 5 миллион гранынан эһиги бу кыайыылаахтар наҕараадаламмыт эбиккитчи. Аха, бириэмийэҕитин дьэ туохха туһанарга былаанныгытый? Бириэмийэбит туох сертификат биэрбиттэрэ. Хас биирдии хас биирдии хамаанда киһитэ бэстии сүүс тыһыынча. Ол онтукабытын үөрэххэ туһаныахтаахпыт. Россия иһигэр дуу, Россия таһыгар дуу бэйэбит таламмыт ханнык үөрэххэ да үөрэххэ эрэ барыахтаахпыт ол харчыбытын. Ону эн ханнык үөрэҕэ таллыҥ, үөрэтэ сылдьарыҥ буолуо көрөҥҥүн? Билигин пока үөрэтэ сылдьабын. Чопчу манна барабын диэн пока эппэппин. Наһаа элбэх үөрэх бар. Бартын көрөн үөрэтиэххэ наада сылын төһө өр буоларын, хайдах буоларын. Идэҕин уларытан кэбиһиэххин сөптүү, атын үөрэххэ үөрэтэн бараҥҥын. Ду олох бу Саха энергаҕа халгы үлэлии сылдьаххын баҕаран хайдаҕый? Мин Саха энерганы кытта сибээстэспитим диэххэ дуу. Өссө студент эрдэхтэн Саха энергострой отрядтаах этэ. Ол строй отрядка бастаан боец буолан киирбитим. Строй отряд. Строй отряд бастыы курс кэнниттэн. Ол онно бастыы курс кэнниттэн киирбитим, оны үөрэхпин бүтэриэхпэр дылы строй отрядка дьүүбүтүм. Икки жыл хамандырдаабытым, икки жыл боецтаабытым. Онтон буллаана үөрэхпин бүтэрэн диплом защиталаабытым кэнниттэн оччолорго Николай Макарович Парников директор этэ. Онно үлэҕэ ыҥырбыта. Диплом көмүскээбитим кэнниттэн сайын хынньан, уонна 1 октября кэлэр диэн. Улаат үчүгэй үлэһиттэн хайгыы көрбүтэ буолла. Бэйэҥ хантан төрүттээххиний? Оттон бэйэм аҕам Орто Халыма, ийэм Уус Алдан. Так улааппыт сирим, төрөөбүт сирим Уус Алдан, улааппыт сирим Орто Халыма. Оскуоланы Орто Халыма бүтэрбитим. Себуттан эйигин кэлэн иһэр хаҥа дьылынан истинник эҕэрдэлиибин. Ити курдук оттон эдэр киһиэхэ былааннаабытыҥ, барыта олоххо киирэн истин, ити курдук куруук бэйэҕин хайыннара тур диэн баҕа санаабын тириэрдэбин. Онно бэйэҥ эмиэ билигин эйигин билэр дьон күөх экранынан көрө олорор буолуохтаахтар. Кылгастык эҕэрдэлээ. Билэр дьоммун, саха мирим олохтоохторун кэлэн иһэр саҥа дьылынан барыгытын аардалиибин. Кэлэр сыл үгүс үчүгэй аҕаллын, баҕа санааҕыт барыта туоллун. Бу үйэҕэ главное чөл сылдьын, доруобай сылдьын, чэгиэн буолун. Саха сирин талаан быйылгы оонньуу кыайыылааҕа Семен Бандаров бүгүн биһиэхэ ыалдьыттаата, то салгыы баран иһэбит. 26 оскуола иһинэн үлэлиир оскуола түмэлэ Уһук Илин уокурук иһинэн бастыҥ музей аатын сүктэ. Музей үлэтин хамнаһын Даайа Барашкова билистэ. Музей бит биир сүрүн экспозициятынан буолар «Помним, гордимся, благодарим». Бу экспозицияҕа Аҕа дойдуну улуус эриитигэр кыттыспыт бэтэрээннэр тустарынан элбэх докумуоннар, кэпсиир кинигэлэр, ыстатыйалар, экспозиция оҥоһуллан турар. Бу экспозиция биһиги оҕолорбутун дойдуларыгар бэриниилээх, эрэллээх, патриотическай тыыҥҥа-хааҥҥа үөрэтэр. Оскуола түмэлигэр араас куруһуоктар үлэлииллэр. Манна алын, орто, үрдүкү класстар дьарыгыраллар. Биир сүрүн куруһуогунан Кыһыл суолдьут түмсүүтэ буолар. Патриотическай кулууп 2014 сыллаахха арыллыбыта. Бастакы суолдьуттар 2019 сыллаахха үөрэнэн бүтэннэр билигин уже студеннар. Кинилэр бэтэрээннэргэ дьиэлэрэ тиийэннэр сырдык өйдөбүллэрин бэлэхтээннэр үөрдүтэлиир этилэр. Кинилэр билигин биэс кинилэрэ республиканскай госхранилищеҕа бааллар. Хомойуох иһин билигин бэтэрээннэр аҕыйаатылар. Ол иһин биһиги тыыл бэтэрээннэри кытта уонна сэрии оҕолорун кытта сибээстэһэбит, көрсүһүүлэри тэрийээччибит. Интернетынан сураҕа суох сүппүт байыаннайдары боевой суолларын көрдөөн булан дьоннорго көмөлөһөбүт. Ивановна бу музейгыт хайысхарынан арахсар эбит Дьэ бу билигин биһи тугу көрөбүтүй уонна бу музейга киирбит малы-салы хантан булаҕатый? Биһи музейбит интэриэһинэй буоллун диэн барыта аһаҕас көрөргө курдук оҕо илиитинэн тутан-хабан көрөн өйдүүр да манна орто хайысхаларынан арахсан тураллар. Оскуолабыт бу хэттуон биир сааһын сааһын улахан аҥаарын оскуолабыт сэбиэскэй кэмҥэ үлэлээбитэ. Ол иһин биһиги манна сэбиэскэй оскуола историятын туһунан экспонаттар элбэхтэр. Холобур, бу оскуола ол хаҕанааҕы оҕолор олорон үөрэнэр парталара мас бөҕө-таҕа маһынан оҥоһуллубут уонна бу холобур бу оҕолор оскуолаҕа дьайдьар суумкалара бу суумкалара так үөрэммит учебниктара бу ууруллаһыталлар оҕолор маны көрдүннэр туттунна тутан хабан билистиннэр диэн. Бу буоллаҕына холобур ол хаҕынааһы эбиэскэ учууталлар докуменнара манна үрдээх интэриэһинэй бу биһи завучпут Евгения Владимировна үһүс класс үөрэнэ сылдьыбыт ученическай дневнигэ баар. буочарын буочарын көрүҥ бу оҕолор маны көрөннөр сөҕө махтайа убаастаан көрөллөр. Всероссийскай конкурска былырын биллэрбиттэрэ лучший уголок били кыайыы 75 сыл юбилейгар анар лучший уголок Великой Отечественной войны диэн. Онно ити бу уголокпут ити иккис миэстэни ылан туох 300 тыһыынча өтө оҕолор кэпсээбиттэн күнү 300 тыһыынча грант ылбыппыт. Ол граммытынан дьэ бу оргтехникалар атыыланаммыт музейбытын толоруммуппут толоруммуппут уонна виртуальный музей оҥорбуппут бу. Маны буоллаана куйаар нөҥүө куйаар нөҥүө хантан баҕарар киирэн көрүөххүн сөп. Виртуальная Якутия сайтыгар бар 26 школа диэн онтон ссылката буоллаан биһи оскуолабыт сайтыгар бар. Онон көрөҥҥүт пожалуйста киирэн сэргээн көрүөххүтүн сөп. Күндү көрөөччү, эйиэхэ саҥа дьыл тыына кэллэ дуо? Номнуоттан саҥа дьылбыт буолар олох чугаһаата бүгүн оптуорунньук Хэрэдэ чэппиэр бээтинсэ үс эрэ күн хаалбыт дии. Онон дьэ кытаатыҥ, наһаа үчүгэй түбүк, билигин оттон бэлэх көрдүү сылдьар буолуохтааххыт, үгүскүт бородуукталыыр, онон наһаа үчүгэй настарыанньалаах сылдьыҥ диэн көрөөччүлэрбэр ис сүрэхпиттэн баҕарабын. Биһиэхэ тыа сиригэр кулууптарбыт таһырдьаны киэргэтэн Саҥа дьыл тыынын аҕалаллар диэн биһиги биир көрөөччүбүт суруйбут Саҥа дьыл кэлэн иһэрэ атыы-кутуу буолар маҕаһыыннартан көстөр, онтон кулууп атта киэркэйэр диэн суруйаллар. Тойбохой баабырын биһиэхэ манна хаартыскаҕа түһэрэн ыыппыттар, баһаалыста көрдөрөбүт да, бу тигр бу Тойбохойго оҥорбуттар. Баабыр ыла кэлэн иһэринэн. Тэһитигэр дигилдьиттэри оттон ыыппыт дьон күүтүҥ сотору кэминэн ааҕан иһитиннэриэҕим. Билигин салгыы өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуна эһиэхэ анаан. Үтүө сарданан эфиргэ сонуннар студияҕа Татьяна Филиппова. Дойду бырабыыталыстыбата Хоту Сибиир уонна Уһук Илин аҕыйах саннаах төрүт омук булдун быраабылатыгар уларытыыны киллэрии барылын өйөөтө. Уларыйыыга олоҕуран аҕыйах саннаах төрүт омук көҥүллүк бултуур-алтыыр кыахтанна. Тустаах сокуон быраап өттүнэн сүрүннээһиҥҥэ баар итэҕэһи суох оҥорууга уонна булт быраабын төрдүн чуолкайдааһыҥҥа ананар. Сокуон дьайыыта олохтоох аҕыйах саннаах омук бэрэстэбиитэллэригэр уонна дуоһунастаах сирэйдэргэ тарҕанар. Ону тэҥэ уларыйыы аҕыйах саннаах омук төрүт сиригэр олохтоохторун уонна атын омук дьонун эмиэ таарыйар. Республика оскуолаларыгар үөрэтэр сыыппара эйгэтэ тэриллэр. Федеральнай бырайыакка Саха сириттэн 119 оскуола кыттар. Ол иһигэр киин куоракка 45 оскуолаҕа саҥа сүүрээн киирэр, материальнай-техническэй база аныгы таһымҥа тахсар. Хас биирдии оскуолаҕа электроннай панель уонна хүрбэ аҕыстыы ноутбук үллэриллэр. Холобур, Дьокуускай куорат 35 нүмердээх оскуолата 1 мөлүйүөн 880 тыһыынча солкуобайтан тахса суумалаах аныгы тэрили холбоото. Сыыппара эйгэтэ олохтонон, учууталлар аан дойдутааҕы экономическай оскуола, класс-рум, онтон да атын платформаларга киирэн оҕолору уһуйаллар. Учууталга наһаа көмөлөөхтөр, оҕолорго эмиэ үксүлэрэ кинилэр бу үөрэх бу уроктары ыытарга заданиелар барыта бэлэмнэр онно бэлэм. Ол иһин учууталга бу, конечно, учуутал үлэтин чэпчэтэр ахан. А так мин бэйэм бу ордук сөбүлээн үлэлиирим Google Class диэн или Classroom диэн аттанар. Атына диэн бу мин бэйэм оҥоробун. Бэйэм курспун бэйэм оҥоробун. Бу Google Class инструменнара наһаа элбэхтэр. Манна мен холобура оҕолорго электронный тетрадь оҥоробун. Кинилэр онно киирэннэр бу тетрадьтэрин илиилэринэн хоруйа сатаабакка ол электронный тетради толороллор. Саха итиэннэ хотугу аҕыйах ахсааннаах норуоттар кыһыҥҥы түүлээх таҥастарын быыстапката Дьокуускайга Саха булт дьиэтигэр арылынна. Манна уопсайа биэһэнтэн тахса маастар үлэтэ турда. Кинилэр түүлээхтэн, сарыыттан, сукунаттан тикпит оноолоох, бууктаах соннорун көрүөххэ сөп. Маны сэргэ маастардар уон ахсыс үйэтээҕи таҥаһы-сабы сөргүтэн тикпиттэрин дьон-сэргэ көрүүтүгэр таһаардылар. Итини таһынан араас кыыл-сүөл уҥуоҕуттан, тириититтэн оҥоһуктары туруордулар. Уран тарбахтаахтар манан эрэ муҥурдаммакка, Саҥа дьыллааҕы өрөбүллэргэ көрсүһүүлэри, маастар-кылаастары тэрийэн ыытыахтара. Ити үлэни Уран иис иистэнньэҥнэр түмсүүлэрэ сүрүннүөҕэ. Биһиги маастардарбыт кырыһыабай эрэ тикпэккэ, өссө бу ичигэс тымныыттан харыстыыр гына тиктиннэр диэн. Ол иһин дьэ биһиги ирдиибит бу тииҥ тириититтэн тигэллэригэр, саһыл тириитин туһаналларыгар кыахтаах киһи туох саарбада тириитин туһаныан сөп да, билигин оттон туох барыта баар. Ол иһин буоллаҕына оннукка биһиги тардыһаатыбыт. Дьокуускайга өрөспүүбүлүкэтээҕи перинатальнай киинтэн үс игирэ оҕоломмут Мария уонна Кирилл Помогаевтары дьиэлэригэр атаардылар. Кырачааннар сэтинньи ыйга болдьохторун иннинэ күн сирин көрбүттэр. Уонна бу күҥҥэ диэри эмчиттэр көрүүлэригэр сытан баран, саҥа сылы көрсө дьиэлэригэр таҕыстылар. Помогаевтар биэс кыыс оҕолоох дьиэ кэргэн. Саҥа төрөөбүт кыргыттары София, Таисия уонна Раиса диэн ааттаабыттар. Ситиһиилэри баҕарабыт, көрсүөххэ диэри. Үтүө сарданан күндү көрөөччүлэрбит илдьиттэрбитигэр эмиэ киириэххэ. Кэлбиттэри оттон илдьиттэри барытын ааҕа сатыыбын. Джентльмены удачи уонна с легким паром диэн киинэлэри көрдөхпүнэ миэхэ саҥа дьыл тыына киирэр диэбиттэр. Уонна биһиги дьиэ кэргэн үгэс курдук хайаан да 31 чыыһылаҕа баанньыктанабыт диэбиттэр. Сээп салгыы барабыт. Кэлэн иһэр Саҥа дьылынан Уус Алдантан Мүрү нэһилиэгиттэн Варвара Иван Тордуяновтар саҥа күҥҥэ эҕэрдэбитин тириэрдэбит уонна маннык дьиэбит таһын маннык киэргэтэбит диэбиттэр. Көрүҥ эрэ дьон хайдах курдук дьиэлэрин таһын киэргэтэллэр эбитий? Бу Аха, араас оонньуурдары уураллар эбит, өссө тэриэккэлэрин эмиэ күн курдук киэргэппиттэр, таһырдьа турар харыйалара эмиэ тугун кэрэтэй дии наһаа үчүгэйдик дьон маннык хайыыр эбит оҕолоругар игин наһаа үчүгэй буолуо оҕо эрдэхтэн маннык өйдөбүл курдук хаалан хаалар буоллаа дии дьоммут төрөппүттэрбит биһиэхэ анаан кыһалланнар маннык туталлар диэн дии таһырдьа ол һыттыктарын кытта уурбуттара көстөр Харыйаны аллараатыгар барыта ити били плюшевай мишкалар уонна то манна аҕа баһылыгы маны барытын ото көмөлөһөн дьаһайан эр киһи баар буоллаҕына ото барыта табыллар буоллаҕа дии маны отон оҕотох киһи кыайбат онон дьэ бу аҕа баһылыга турар наһаа үчүгэй маннык ото барытын итинник түһэрэн ыыппыккытыгар отоһотор кэминэн илдьиттэри эмиэ ааҕыам ыыта туруҥ биһиги ватсаппыт нүөмэригэр гороскоп бүгүн тугу этэрий ону көрүөххэ. Хой бэлиэлээхтэр. Бэйэмсэх майгыҥ дьону кытта сыһыаны уустугурдуон сөп. Тугу гыныахтааххын кумааҕыга суруйан, былаанныы үөрэн. Оҕус, инникитэ суох дии санаабыт дьыалаҕыттан аккаастаныма, барыыстаах этии киириэҕэ, түгэни мүччү тутума. Игирэлэр, дьоҕургун талааҥҥын көрдөрөргө табыгастаах кэм. Хорсуҥнук хайа баҕарар дьыаланы ылсан ис. Рак, сыалгын-соруккун ситиһэргэ үчүгэй күн, онтон сиэттэрин өссө саҥа санаа киириэҕэ, бүтэн биэрбэт кыра үлэ кэтэһэр. Хахай, олус улахан дьыаланы саҕалаама, атын киһи үлэтин үлэлээн биэримэ, үчүгэйдик сынньанарыҥ ордук. Кыыс, бу күн эйиэхэ элбэх үлэ сүктэриллиэ, барытын кыайыаҥ, соһуччу туох эрэ тэрээһиҥҥэ ыҥырыы тутуоххун сөп. Ыйааһын, саҥа саҕалааһыҥҥа үчүгэй кэм, барытыгар ортотун тутан сырыт, доруобуйаҕын көрүн. Скорпион, бу күн тургутууну ааһыаҥ, бэйэ бодоҕун тардынан хомуллан сырыт, көрсүһүүнү, ыраах айаны атын күҥҥэ көһөр. Охчут, үчүгэйи эрэ ыралан, саҥаҕа-сонуҥҥа интэриэһин өссө күүһүрүөҕэ, хайа баҕарар кыһалҕаны судургутук быһаарыаҥ. Чубуку, холкутук сырыт, кумааҕы үлэтигэр баттатыаххын сөп, араас бытархайдарга болҕомтолоох буол. Күрүлгэн, хорсун, тулуурдаах буол, саҥа дьыланы ылсартан куттаныма, искэр киллэрбэ дьону кытта алтыһа сатаама. Балыктар, күн устата барыта сатанан иһиэ, ыра санааҥ туолар чинчилээх, бэйэҕэр итэҕэй. Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэ. 2021 сыл бастыҥ ырыаларын талабыт. Алтыс бөлөххө киирдилэр. Көтүй, Петр Кулаковскай. Үрдүккэ эн талас, хотойду эн, көҥүлгэ дайыы, көтүй, көтүй. Тапталбар, Кэричээнэ, кэскилээнэ туприналар. Эн, Иван Лаврентьев. Түгэннэр сүрэххэ кынат иилэллэр, сырдыкка ырааска сирдииллэр, тантан маннык кэрэ Түгэннэр тапталы таайарга анаанан тиийэн кэлэллэр олоххо. Сырдыкка дьулус, ыра чаҕаан. Тапталбыт суолугар Көңүллүү хардыылаан үктэнии Иннигэр күөҕүнэн тыллыбыт алаас суолугар Көңүллүү хардыылаан үктэнии Тумарыкка сүппүтүҥ Амгаяна. Тумарыкка сүппүтүҥ, туман буолан көппүтүҥ, ыраах-ыраах сандаара, ыра буолан ылаара. Сэрэйэн да билбэппин. Snow Voice. Быһыттан кэрэ-кэрэтик мичээрдэнэн мин сүрэхпин долгуттаргар Эн мин таптыыр сүрэхпит сулус буолан сырдыаҕа Хас күнүн айы халлан кэрэ көстүүтэ буолан Эйигин мин буларбын Суол Андриана. Көнө уһун суол эйигин арылыга, Күүстээх санаа айаннаһыга, Дьоллонор түгэн аргыстаһыга. Суол Куоластааһын Тэтим Инстаграм аккаунугар буолар. Сөбүлүүр ырыаҕар куоласта! Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэ Ороһуоспа күн тохсунньу сэттис күнүгэр буолуоҕа. Манна оттон биһиги ырыаһыттарбыт эт куоластарынан ыллыахтара уонна оттон биллэн турар ыытааччылар саха телевидениетын уонна араадьыйатын ыытааччылара буолуохтара. Онон билиэт олох бүтэн эрэр дииллэр, кытаатыҥ аҕыйах миэстэ хаалбыт опера уонна балет театрыгар тохсунньу сэттис күнүгэр Үрдэли көтүтүмэ. Сеп маннык тотон илдьит баара саҥа дьылга халыма доҕотторум тоҥ балык ыыталлар быйыл да саҥа дьыл тыына балык кэһии кэллэ саҥа дьыл тыына билиннэ доҕотторбор махтанабын диэн Хаҥалас оҕонньоро илдьитин ыытар. Билигин кылгас рекламаҕа тохтобул ол кэннэ көрсүөхпүт. Күндү көрөөччүлэрбит Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэ тохсунньу сэттис күнүгэр буолуоҕунтон бүгүн биһиэхэ Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэ финалистара саҥа ырыалаах кэллилэр. Ол курдук Айса уонна Кирилл Матвеев саҥа ырыаны саха телевидениетыгар сүрэхтииллэр, сэгэй тылларыгар Дьол Сандаара мелодиятыгар Санаалар диэн сабыс саҥа ырыаны аан бастакыннан күндү көрөөччү иһит уонна көр. Харахтар санньыйбыт харахтар Куруска кустара саспыттар Саҥар күүс чыпчаалын үрдүттэн Куйарга тарҕана көппүттэр Саналар уот сындыт саналар Харахым хатана усталлар Кэнсири тэлийэ сүүрэннэр Мисыры кутаҕы көрүтүллэр Саналар уот сындыт саналар Харахым хатана усталлар Кэнсири тэлийэ сүүрэннэр Мисыры кутаҕы көрүтүллэр. Сулуска суланар урбуттар Жергелген үҥкүүлүүр көнүгэ Сардаҥа кырпаҕа буолбуттар Саналар уот сындыыс саналар Харахха хатана усталлар Кэнсиир тэлийэ сүүрэннэр Бир сырдык утаҕы. Сулустар саспыттар Саньыр кыз чыпчалын үрдүттэн Куярга тарҕана көппүтэ Саналар тоцынды саналар Хараха хатана усталар Кенсири белие сүрэннер Есірді куталы кердилер Саналар тоцынды саналар Хараха хатана усталар Кенсири белие сүрэннер Есірді куталы кердилер Саналар сенде саналар Қарақа қатана ұсталар Кеңсири тәлие сүрәннәр Берсірді коталы Айса уонна Кирилл Матвеев сабыс саҥарыаларын дьэ биир бастакыннан биһиги телевидениебыт көрөөччүлэрэ, истээччилэрэ дьэ истэн астыннылар. Чахчы наһаа үчүгэй ырыа дьэ хадыр маннык киһи үчүгэй ырыаны иһиттэҕинэ киһиэхэ маннык тымныы халгын күүрэр дииллэр дии. Ол курдук хадыр наһаа үчүгэй ырыаны олох таба тайаммыккыт эбит оннук дуэттыахха диэн анаан-минээн бу ырыаны көрдөөбүккүт, эрдэттэн былааннаабыккыт хайдаҕый? Ырыаҕыт историятын кэпсээҥ эрэ. Дуэттыахпытын баҕарбыппыт дьиҥинэн олох ыраатта эһэ. Биһиги Кириллин аан бастаан Аркадий Михайлович Алексеев дайар сахалар бөлөҕөр билсибиппит. Ол онтон онтон бииргэ гастроллаан, бииргэ элбэх иргэ сылдьан, элбэх концертка кыттан, уру-уруккаттан дуэттыы этибит диэн били маннык былааҥҥа баар этэ. Баҕа санаа курдук баар этэ. Онтон Онтон үчүгэй баатык бу Ольга Тартакинова арай хоруйбута биир күн. Үчүгэй баары хоруйдуум бураны истэн көрүҥ диэн. Ырыабыт автора. Мелодиятын автора. Как раз Айсари бүтүм раз үчүгэй баары кэллэ как раз биһи дуэтыхпытын баҕарбыппыт тибу үчүгэй баары бар хадыр вокальными күстэх баа үчүгэй баары бар онуттан истэн көрүөххэ диэн истииппит. Аха, тутатына меха Кирилл били ватсапка ыыппытын кэннэ хадара били дуэтка наһаа бассыах курдук этэн били кадр биһи куоласпытыгар дьүөрэлэһиэ диэн киһи билэ истээт даҕаны харазы хайаабыта хайатахпытча онтон Аны маннык буолааччы билэ ырыаҕа бастакы иккис партиятын хайдах араараммыт кимнээх ыллыыллар диэни ини төһө өр токкуйдуугуту иннэ О хотели дьикти баайтык түргэн баҕайытык хайдара табыллан хаалбыта Көрсүүппүт да примерно хадар ыллан котонаалыһан буолбуппут Онон уже тутан арамыт араарбыппы хайааппыт эн иккиһинэн барыйык хадара былаанна бодахпыт. Ото маннык били нучылы ханна хаду маннык хадара тахсан хаалбыта. Онтон былаана аранжировщик бытыгар эрибиппит. Николай Михеев оҥорбута музыкатын, куолаһын устутун бартын кине студиятыгар оҥордубут. Аха тутатына аҕайах эмиэ күн иһигэр Чубатык оҥорон биэрдэ. Бу күннэргэ радиоларга эгин сүрэхтэхтээхпит. Хаһан сүрэхтэниэ диэн радиоҕа кэтэһэр буолуохтаахтар билигин онтон хаамай хаҥа дьыл кэмигэр дьон били аһылыктарын астан астана, дьиэлэрин хомуна-хомуна радио истэр кэмнэрэ хаһан сүрэхтэнэрий? Бу ырыаны сарсын бэҕэһээр ылбыппыт эдьиҥ. Ээ бэҕэһээр ыллыгыт. Сарсын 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 табыллыбатаҕына өйүн сүрэхтиэхпит. Интернет ситимигэр. Биһиги радиобытыгар барыта чэппиэр ахсын сүрэхтэнэр, ону арыйдаҕаны хаҥа жыл кэмигэр буолтун хасын да биэрдэххитинэ арааската сүрэхтииллэрэ буола дии саныыбын. Сарсын биэрэ. Сеп, аны туран оттон дьэ үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэ бу тохсунньу сэттис күнүгэр номнуо буолар оттон эһиги номнуо хаһыстаан да кыттаҕат өсөөн Кирилл кыайыылаах буолбутуҥ дии ырыаларын Сыл бастыҥ эдэр ырыаһыта буолбут. Бу үрдэлгэ кыттар уопсайынан ырыаһыттарга тугу эрэ биэрэр дуу уохту? Уопсайынан бу үрдэлгэ кыттар мин тус бэйэм олох наһаа оруннаах тиһаныыбын холор хэп оны киһи интэриэстээх туола холор эрдэттэн мин чэ бэйэмин этэбин холор да эрдэттэн бэлэмнэнэбин бу биэрэммин Анаан-минээн үрдэлгэ кириэхпин наада диэн холора бурым ордуу холора инде киһи бэлэмнэнэрдэ холора айсыдаан оннук гынарым буолудар Онтон опсынан бу биһиэхэ эдэр ырыаһыттарга ынырык туох буолар дии саныыбын. Көстөргө, биллэргэ, аха, хаха хирин бүтүннүү көстөр буллахпыт дии НВК Саха каналынан. Билин холора ыллыы да, э, билин корпоративтарга, бырааһынтарга ылыы барабыт Ылыы бардахпытанаар миэхэ дьол таһа, айсаанар чугаһаама. Баһаалыста ол ырыаларгытын ылар. Үрдэлгэ көрбүппүт, игин диэччилэр, элбэх баай балааччылар. Аны ыллы тиийдэхпитинэ олох кытаат эйиэхэ куоластыахпыт. Финалга эмиэ куоластыбыт диэн ылар бала. Финалга эмиэ куоластыахпыт олох кыайар. Дьол тааһа диэн ырыаны чахчы дьон хэргэ наһаа сөбүлээн иһиттэ дии. Тоҕо диэтэххэ өссө наһаамай туга туохха хатар буолуохтаах өссө сериалыга. Сериалга хатарылла. Где-то самый сүрүнэ. Оны такыжык олох билигин хас биирдии бырааһынтагын тахта дьол таам баас саллаар эрэдилэр. Аны туран тати Айса чугаһаама буоллун, төннүү буоллун диэн ырыалар хатар маннык тэтимнээх аныгы кэм дьон аччытыгар боллаҕына эмиэ чугасти. Олор онтон Айса егин биһи билэрбинэн бэйэҥ ис искиттэн күүстээх Аркадий Алексеев кэрбиттэн дьарыктанаан ди. Урут холобур инник ырыалары лаабап боллаан ди. Урут оттон Аны тинник репертуары бэйэҥ туоххаталаргар төһө хайыгыный? Холобур, эн маннык билиҥҥи аныгы эдэр ыччат туоҕугар кирэҥин инник ырыаларынан эмиэ барыаххын сөп этэ. Оттон бу билигин хаҥа иккиэн ыллаабыккытыгар ити эмиэ арый атын курдук диэ. Иннэ хайдах буккуллаҕын да? Уопсайынан суох, улаханнык маннык буккуллуу суох. Уопсайынан киһи хас биирдии ырыаһыт уларыйыһыт дьиэн наада дии саныыбын мин. Холобура, эдэр даҕаны били публиканы ылар курдук гына, оннуттан аҕа саастаахтары даҕаны ылар курдук гына. Ол иһин оттон Эйиэхэ ханта чугаһый холобур бэйэҕэр? Холобур киһи тиийэн баран ырыаһыттар били ырыаларын ыллыылларыгар да биэрэллэригэр ханнык эрэ ырыаҥ иһин биир чугас буолар дии бэйэҕэр. Холобур ээ барыта мин төрөппүт оҕолорум курдуктар мин ыллыыбын дииллэр. Хин биир ханнык эрэ ырыаҕын биллэриэххин Оттон миэхэ ордук миэхэ ордук ити былыргы ырыалар игин быдан бытаан ырыалар игин маннык. Скорее вокальный ырыалар. Вокальный ырыалар быдан чугастар дии Онно быдан астынаҕын Быдан быдан астынабын уже ыллаатым дии сананабын. Вокальный күстээх ырыаны ыллаатахпына хадара быдан астын олордуру. Кирилл оттон кыайбытыгын ырыаларым диэн ди. Бурун оттон дьон хергемен хаһы билээттаны хаҥа жылбыт буолар олох бу чугаһаата ди бу бээтинсэ. Бүгүн номну опторнюк хаҥа жыл тыына эһиэхэ киирдэ ду. Хорохтор этэллэр дьи аа да хаҥа жыл буолар. Наһаа түргэн инник этэр дьоннор бааллар ди. Онта эһиэхэ хайдаҕай? Биһи булланы оттон хас күн аайы бу үлэлиир хаһыджабыт. Иккис декабрьтан хагалаан Күн аайы корпоративка сылдьыбыт, күҥҥэ прямо кычаабыты түөттүү иһиргээгин сылдьыбыт. Ол иһин күн аайы били бырааһынньык курдук биһиэхэ. Дьон тиийэбит, били бырааһынньыктыга сылдьаллар. Оннуттан бу январьга, тохсунньу маҥнайгы күннэригэр 3 числа Намҥа тахсыбыт. Нам улуугар таххабыт. Дьолтааһа диэн концерпытын көрдөрүөхтээхпит. Онтон пятого мин сольнай программабынан Чурапчыга. Чурапчыга. Чурапчыга бээтэр эмиэ концерт көрдөрүөхтээхпит. Киэһэ биэстэн уонна ситэ чаастан аһаа. Онон тутатына дьоммутун ыҥырабыт. Билеттер атыга бааллар. Уже билеттер атыга таххыбыттара. Оннотон билиҥҥи турукка туох дии билет залга полностью атыламмат, хэттонер быһын атыланар. Онтон билет олус сен аҕайах, кытаатын, хаҥа дьыл бырааһынтарыгар Барыгытын күүтэбит. Аны тут пирис чыһылаҕа бу артыыстар, ырыаһыттарбыт хаҥа дьылы хайдах ылаллар эбитий диэн биһиги Сахабыт сирин олохтоохторо интириэһиргиигит дии хайдах ылаҕытый дьэ? Биһиги ылаҕытый, хайдах ылаҕытый, туох үгэстээххитий? Отут биргэ дьоммутун кытта алабыт. Дьоммутун кытта бастаан олоробут, но биһиги үлэлиибит. Кэргэннигэр. Отут биргэ үлэлиэхтээхпит. Дьоммутун кытта алабыт. Аха диэн. Кирилл, Кирилл эмиэ корпоратив дьонун кытта алар корпоративка оннутун киһэ Отут биргэ же 12-ни лааттааны түн биттен үлли тахабыт эми. Улы тахабыт. Очо дьиэ кэргэнинэн эһиги туппирис чыһылааҕа сылдьаҕыт, ол кэнтэ эмиэ үлэлии бараҕыт диэн. 12 кэннэ үллии тахабыт. Сеп оннотон саҥа дьыллааҕы эҕэрдэҕитин билигин маннаттан эһигини таптаан көрө олорор эһиги үһүгүрүйээччилэргит, көрөөччүлэргит көрө олорор буолуохтаахтар. Ону манна хадыра наһаа үчүгэй аптаах, алыптаах саҥа дьыл кэлэн иһэринэн көрөөччүлэргитин эҕэрдэлииргитигэр. Күндү көрөөччүлэри, истээччилэри бу кэлэр 2022 сылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиэхпин баҕарабын уонна кэлэр сыл эһиэхэ үгүс үөрүүлэри уонна дьолу-соргуну эрэ бэлэхтээтин. Дии кэлэн саргылаах хаҥа барыгытын итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Барытын бу ылбытын үчүгэй бааты түмүктээн, кэлэр ыл эмиэ үчүгэй бааты көрсөн, бары доруобай, чөл дьарыгытыгар баҕарабын. Оннук эсэпкэ таататын киһи олоҕо диэн чыычаах көтөн ааһарын курдук түргэн диэн этэллэр дии. Оны маннык олох биирдэ бэриллэр маннык түгэҥҥэ киһи хадара хомойо хоргута, кимиэхэ эрэ кыыһыра, тымыттаа сылдьыбакка хадара бу олоххо олоробун ээ диэн хадара өрө тыынан наһаа үчүгдүк бу хаҥа аһылы көрсүҥ диэн баҕа санаабын тириэрдэбин онно киһи барытыттан ыраастаныахтаах дииллэр дии. Туор маннык үгэһэр курдук тугу да илдьэ сылдьа бартын дьиэҕитин уоккутун хомуйан бартын ху диэн баран дьэ хаҥардыы тыллыбыт сибэкки курдук хаҥа 2022 сылы көрсөөрүн махтанабын эһиэхэ быһаасырда кэлэн биһиги көрөөччүлэрбитин наһаа үчүгдүк сэргэхсиппиккитигэр хаҥа ырыаҕытын аан бастаан дьэ бу саҥа күҥҥэ биһиги көрөөччүлэрбит сыаналаан сөбүлээн истибит буолуохтаахтар оннотон бары үчүгэй. үчүгэйи эһиэхэ баҕара хаалабыт. Салгыы күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги тэттик сонуннарга киирэбит. Күндү көрөөччүлэрбит тэттик сонуннарга биһиги киирэр буоллахпытына, Еврейскэй автономнай округка бар Светлая диэн ааттаах кыһыл кинигэҕэ киирбит. Амур тигрэ үһүстээн ийэ буолбутугар камера объективыгар бэлиэтэммит. Икки кырачаан тигрдар 4-5 ыйдаахтар диэн сабаҕалыыллар. Бу видеону көрбүт Амур тигра киин үлэһиттэрэ кыыллар саҥалара чуолкайдык иһиллэр диэн этэллэр. Бу иннинэ тигр оҕолоро ийэлэрин батыһаллара биллибэт эбит. Онон те видеотын көрүҥ эрэ. Салгыы барабыт Иннополис куоракка тохсунньу ый бүтүүтэ пилота суох таксилар баар буолуохтарын сөп. Татарстан Республикатын киинигэр баар Иннополис спутник куоракка салоҥҥа инженерэ суох бэйэлэрэ айанныыр таксилар үлэлэрин саҕалаан эрэллэр. Билигин хайыы-үйэ тоҕус маннык такси сүүрэр. Ол эрэн салон иһигэр транспорт хайдах айанныырын кэтиир инженер эмиэ баар. Москва аннынааҕы Видновскай перинатальнай кииҥҥэ Дед Мороз таҥастаах Саҥа төрөөбүт кырачааннары бу күннэргэ дьиэлэригэр атаардылар. Быйыл бу киин тэриллибитэ 35 сылын бэлиэтээбит, кырачааннары ыла кэлбит аҕалар, эбээлэр, эһээлэр маннык таҥастаах оҕолору көрөн ордук үөрбүттэр. Биһиэхэ Сахабыт сиригэр оттон ийэ сылынан биллэрилиннэ, онон туох баар ийэлэрэ, эбээлэрэ эһигини ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Салгыы бүгүҥҥү күҥҥэ гороскобу көрүөххэ. Хой бэлиэлээхтэр, бэйэмсэх майгыҥ дьону кытта сыһыаны уустугурдуон сөп. Тугу гыныахтааххын кумааҕыга суруйан, былаанныы үөрэн. Оҕус, инникитэ суох дии санаабыт дьыалаҕыттан аккаастаныма, барыыстаах этии киириэҕэ, түгэни мүччү тутума. Игирэлэр, дьоҕургун талааҥҥын көрдөрөргө табыгастаах кэм. Хорсуҥнук хайа баҕарар дьыаланы ылсан ис. Рак, сыалгын-соруккун ситиһэргэ үчүгэй күн, онтон сиэттэрин өссө саҥа санаа киириэҕэ, бүтэн биэрбэт кыра үлэ кэтэһэр. Хахай, олус улахан дьыаланы саҕалаама, атын киһи үлэтин үлэлээн биэримэ, үчүгэйдик сынньанарыҥ ордук. Кыыс, бу күн эйиэхэ элбэх үлэ сүктэриллиэ. Барытын кыайыаҥ, соһуччу туох эрэ тэрээһиҥҥэ ыҥырыы тутуоххун сөп. Ыйааһын, саҥа саҕалааһыҥҥа үчүгэй кэм, барытыгар ортотун тутан сырыт, доруобуйаҕын көрүн. Скорпион, бу күн тургутууну ааһыаҥ, бэйэ бодоҕун тардынан хомуллан сырыт, көрсүһүүнү, ыраах айаны атын күҥҥэ көһөр. Охчут, үчүгэйи эрэ ыралан, саҥаҕа-сонуҥҥа интэриэһин өссө күүһүрүөҕэ, хайа баҕарар кыһалҕаны судургутук быһаарыаҥ. Чубуку, холкутук сырыт, кумааҕы үлэтигэр баттатыаххын сөп, араас бытархайдарга болҕомтолоох буол. Күрүлгэн, хорсун, тулуурдаах буол, саҥа дьыланы ылсартан куттаныма, искэр киллэрбэ дьону кытта алтыһа сатаама. Балыктар, күн устата барыта сатанан иһиэ, ыра санааҥ туолар чинчилээх, бэйэҕэр итэҕэй. Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэ. 2021 сыл бастыҥ ырыаларын талабыт. Алтыс бөлөххө киирдилэр. Көтүй, Петр Кулаковскай. Үрдүккэ эн талас, хотойду эн көҥүлгэ дайыы, көтүй, көтүй. Тапталбар, Кэричээнэ, кэскилээнэ туприналар. Эн, Иван Лаврентьев. Түгэннэр сүрэххэ кынат иилэллэр, сырдыкка ыраска сирдииллэр, хантан маннык кэрэ түгэннэр тапталы таайарга анаанан тиийэн кэлэллэр олоххо. Сырдыкка дьулус, ыра чаҕаан. Ыйбыт суолугар көҥүллүү хардыылаан үктэнии. Иннигэр күөҕүнэн тыллыбыт алаас суолугар көҥүллүү хардыылаан үктэнии. Тумарыкка. Тумарыкка сүппүтүҥ, Амгаяна. Тумарыкка сүппүтүҥ, туман буолан көппүтүҥ, ыраах-ыраах сандара, ыра буолан ылара. Сэрэйэн да билбэппин. Snow Voice. Быһыттан кэрэ-кэрэтик мичээрдэнэн мин сүрэхпин долгуттаргын эн мин таптыыр сүрэхпит сулус буолан сырдыаҕа хас күнүн айы халлан кэрэ көстүүтэ буолан эйигин мин буларбын Суол Андриана. Көнө уум сол эйигин арылыга Күүстээх арсанна айаннаҕыга Дьоллонор түгэн аргыстаһыаҕа Суол Куоластааһын тэтим Инстаграм аккаунугар буолар. Сөбүлүүр ырыаҕар куоласта! Сонуннары көрөҕүт үтүө сырдынан. Республика баһылыга Айсен Николаев доруобуйа харыстабылын, ойуур баһаардарын сулууспатын, культура уонна да атын эйгэ бастыҥ үлэһиттэригэр судаарыстыбаннай уонна республикатааҕы наҕараадалары туттарда. Холобурга эттэххэ, баһаар ааҥнаабыт төрдүнтэн тахса нэһилиэнньэлээх пууҥҥа хорсун быһыыны көрдөрбүт Саха сирин быһааччылара «За отвагу на пожаре» диэн судаарыстыбаннай бэлиэни ыллылар. Наһаа долгутуулаах күн бу сылга миэхэ бу Саха Республикатын үрдүкү наҕараадатын туттаралларыгар мин 35 сыл бу социальнай эйгэ үлэһитэ буолан турабын. Үлэлээбит коллективпар отделение пенсионнай фондатыгар ити истиҥ эҕэрдэбин тиэрдэбин уонна барыларыгар ситиһиини баҕарабын, дьолу, соргуну, кэлэн иһэр Саҥа дьылынан. Ойуур баһаарга таһырдьаммын, онно араас дэриэбинэлэр уот киирбитин хайаан истэммин сразу манна дэриэбинэлэр кэлбитим. Онно ол туохпун хайыым котельнайбар кытыыта буртумайа туран көрөн тураммын генераторбун холбуксабын, онно туохпунан баһаарнай рукавтарбын тардама уустарабын булла. Үтүө санаа харыйата акция салҕанар. Тэрээһиҥҥэ аны тэрилтэлэр ылсаллар. Аһымал акцияны Госстройжилнардзор управлениетын салайааччыта Павел Аргунов өйөөтө. Санатабын Елка добра 2015 сылтан ыытыллар. Оҕо дьиэлэрин, коррекционнай оскуола иитиллээччилэрин баҕа санааларын толороллор. Акцияҕа ким баҕалаах кыттыан сөп. Бу Елка добра диэн акция уже Хас тылын буола турар. Мин эмиэ бу иккиспин бу акция кыттан эрэбин. Быйыл миэхэ ЖКХ министрэ Емельянов Вячеслав Павлович бу акция кыттын диэн вызов ыыппыта. Мин кэлэн бу елка ииллэн турар ааттартан оҕо аатын талылыахтаахпын. Ханнык баар оҕону талыахталыахпын сөп. Уонна ол киниэхэ сөптөөх подарок атлаһаммын бу елка анныгар ууруохтаахпын. Кин куоракка Дохсун спорт комплекска норуот хапсаҕайын түмүктүүр түһүмэх буолла. Быйылгы күрэххэ 17 улуустан 44 хамаанда кыттыыны ылла. Тэрээһин кылаан бирииһэ УАЗ тимир көлө, үрүҥ көмүс уонна боруонса хаһаайыттара харчынан наҕараадалары туттулар. Бастаабыт хамаандаҕа суперприз УАЗ массыына оонньонор. Уонна иккис, үһүс миэстэ харчынан, уу харчынан бэриллэр. Суперпризпитин былдьаһа Үөһэ Бүлүүттэн Тамалакаан нэһилиэгэ таҕыста уонна Хаҥалас улууһуттан Өктөм нэһилиэгэ таҕыста. Онтон бу үсүһү былдьаһыыга так Доллу, Мэҥэ Хаҥалас уонна Тандалар, Уус Алданнар үһүс миэстэни былдьаһаллар. Этэҥҥэ буолан көрсүөххэ диэри. Бүгүн сарсыарда Дьокуускай куоракка 4-8 кыраадыс тымныы этэ. Саха сиринэн, онто булуустарынан халлаан туругун эһиэхэ иһитиннэриэм. Саха сири күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн күнүс киин улуустарга 45, Илин эҥэр 52, соҕуруу улуустарга 32, Бүлүү бөлөх сүнньүнэн 29, Өлүөнэ алын тардыытынан 45, арҕаа улуустарга 28, Халыма Индигир улуустарыгар 39, Дьааҥыга 42, хотугулар арҕаа улуустарга 26 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 4,8 градус тымныы этэ. Салгын баттааһына 760 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар туманнаах, хотуттан сөкүүндэҕэ 1-3 метр түргэннээх тыаллаах уонна тапталлаах Дьокуускай куораппытыгар бүгүн күнүс 4-3, 4-5 градус тымныы буолуо. Чахчыттан кыһын кыһын курдук халлааммыт тымныы, онон ичигэстик таҥнаһыдьыҥ диэн эһиэхэ тиэмэтэ уонна хайаан даҕаны атаххытын эмиэ сылаастык тутуҥ. Сээпэ, салгыы барар буоллахха манна илдьити ааҕан кэбиһим дии, кэтэһэр буолуохтаах илиим сылааһынан иҥэрэн эргэ куукула төбөтүн уонна пластик бутылканы холбоон оҥордум. Майаттан Кыыдаана Викторовна Саҥа дьылынан эҕэрдэ. Киһи бэйэ илиитинэн оҥорбута хаһан баҕарар күндү буолар, көрүҥ эрэ бу. Бэйэтэ маннык тымныы моруос оҕонньор хаарчаана наһаа сыаналаах буолара маҕаһыыннарга. Отто бу көрүҥ хайдахтаах курдук бэйэтэ илиитинэн оҥорбутут, кыһаллан оҥорбута бу үйэлэргэ хаалар буоллаҕа. Көрүҥ бу маннык эһиги эмиэ оттон оҥоруоххутун сөп буолар. Манна то киһи сүрэхтээх эрэ буолуохха наада дии саныыбын. Сөп. Салгыы барабыт. Билигин ото дьон-сэргэ бэлэх көрдүү сылдьар буолуохтаах дии. Чугас дьоҥҥутугар Саҥа дьыллааҕы бэлэххитин ылан бэлэмнээтигит дуо? Бэлэх ыла илик дьоҥҥо бүтэһик хаалбыт кэмҥэ үчүгэй түгэн көһүннэ. Ол курдук Золотник маҕаһыыҥҥа Саҥа дьыллааҕы чэпчэтиилэр саҕаланнылар. Ол туһунан салгыы кэлэр сюжекка көрүөххэ. Дьэ, туох чэпчэтиилэр эбитий? А тоже примерно тогда, ага, когда идет уже. А то, блин, уже новогодний ажиотаж халнан эрэ Потом дорогасы туох этэй? Потом когда булаачы хайдах саҥа дьылга подарок ылбыт Ага, ыллын да подарок. Ол пока ылла иликпин. Плаҥҥа баар. Плаҥҥа баар, аха. Ылыахпын наада эбээт. Саҥа 2022 сыл үүнэрэ үс күн хаалла. Онуоха бу бырааһынньык кининээҕи түбүккүтүгэр көмө буолар туһугар Проспект Ленина 11 аадырыһыгар турар Золотник маҕаһыын үлэтин чааһын уһатарын туһунан биллэрэр. Ол курдук бу күннэргэ сарсыарда уонтан киэһэ аҕыска диэри үлэлиир. Ахсынньы бүтэһик күннэрэ. Хойуу хаарбыт күн сардаҥатыгар ыһылла сытар бриллиант күндү таастар курдук күлүмнүү оонньуура кыһыҥҥы остуоруйа дойдутун санатар. Бу алыптаах кэмҥэ дьон-сэргэ саамай күүтүүлээх Саҥа дьыл бырааһынньыга тиикинээн тиийэн кэллэ. Бары бэлэх көрдүүр, сүүрэр-көтөр, түбүгүрэр бириэмэлэрэ. Онуоха ювелирнай оҥоһуктан ордук бэлэх суох диэн арааһа саамай сөптөөх этии. Чугас дьоҥҥутун бэлэҕэ суох хааларбат туһугар ювелирнай оҥоһугу бэлэх уунаргыт саамай сөптөөх быһаарыныы. Золотник хас биирдии атыылаһааччыга сөбүлээбит оҥоһуктарын буларга көмөлөһөр аналлаах. Күндү Дьокуускай куорат олохтоохторо уонна ыалдьыттара эһигини кэлэн иһэр Саҥа дьылынан эҕэрдэлиибит уонна Золотник маҕаһыыннарыгар ыҥырабыт. 75 бырыһыаҥҥа дылы чэпчэтиилэр буола тураллар. Проспект Ленина 11 аадырыһыгар турар Золотник сүрүн маҕаһыыныгар 170 тыһыынчаттан тахса ювелирнай оҥоһуктары, 200-тэн тахса араас брендовай, дизайнерскай уонна Саха сирин маастардарын оҥоһуктарын булуохха сөп. Манна 75 бырыһыан скидка. Со скидкой төһө буоларый? Без скидки хүрбэл тыһыынча тоҕус мэһэ колхоннаах, со скидкой 6 тыһыынча сэттэ мэһэ чордон бес буолар. Золотник салоннарыгар билиҥҥи муодаҕа эбэтэр бэйэҕит баҕа санааҕытыгар сөп түбэһиннэрэн талан ыларгытыгар оҥоһук эгэлгэтэ. Ол курдук Саҥа дьыллааҕы кэллиэксийэ, бырааһынньыктааҕы 75 бырыһыаҥҥа тиийэ чэпчэтиилэр буола тураллар. Виктория Попова, Андрей Лазарев, Саҥа күн. Күндү көрөөччүлэрбит оттон үгүс оҕолор сынньалаҥҥа, кыһыҥҥы сынньалаҥҥа барбыт буолуохтаахтар. Оттон баҕар сорохтор үөрэнэ да сылдьар дьон баар буолуохтарын сөп. Эһиэхэ анаан истиигитигэр бүгүн сарсыарда Дьокуускай куоракка 48 кыраадыс тымныйбытынан бастакы кылаастан ахсыс кылаас үөрэнээччилэригэр үөрэҕирии салалтата иһитиннэрбитинэн бүгүн актированнай күн биллэрилиннэ. Инньэ диэн оттон эһиэхэ санатабын. Салгыы баран иһэбит. Василий Расторгуев аатынан Амма иккис нүмердээх орто оскуола технологияҕа учуутала. Екатерина Портнягина хас биирдии оҕо талаанын арыйар уонна ону сайыннарар санаанан салайтаран үлэлиир. Амма иккис нүмердээх орто оскуола иккис кылааһын үөрэнээччитэ Лилия Стручкова саамай сөбүлүүр уруога технология уруога. Кырачаан кыыс кыра эрдэҕиттэн уруһуйдуурун, иистэнэрин туохтааҕар да ордорор буолан, технология уруога буоларын куруук кэтэһэр. Быйыл учууталын Екатерина Ивановна уонна төрөппүттэрин көмөлөрүнэн актриса Юлия Персиль куукулатын оҥорон үгүс ситиһиилэммит. Мы долго думали, какую куклу сшить. И мы решили сшить Юлию Персиль, потому что она первая актриса, которая полетела в космос. Мы сшили куклу из ткани. Мне помогали моя учительница по технологии Екатерина Ивановна и моя мама Сардана Георгиевна и бабушка. Антонина Ивановна. Мне понравилось делать куклу и, и лепка. Екатерина Портнягина технология учууталынан тохсус сылын үлэлиир. Эдэр талааннаах учуутал оҕо тарбаҕынан үлэлээтэҕинэ өйө-мэйиитэ сайдар диэн этиинэн салайтаран, уруоктарыгар араас методиканы туһанан үлэлиир. Биһи улаана араас техниканы тутабыт, уроктарга холобур рисование солью, пластилинография, лепкалыыбыт, пластилины олус сөбүлүүллэр оҕолор лепкалыылларын так уонна аппликация холобур тематиканан барар уроктарбыт холобур саҥа дьыл чугаһаата ол иһин саҥа дьылга сыһыаннаах открыткалары поделкалары оҥоробут технология уруога математика буоллун нуучча тыла буоллун уруһуй окружающий миры кытта барытын кытта эбэстээх Холобур, атын предметтэргэ талааннаахтарын таба таайыахтаахпын. Холобур, боҕо холобур математика үчүгэйбит, боҕо уруһуйга үчүгэйбит диэн. Оннук көрөммүн, оҕолору таламмын конкурстарга кытыннараатыбын. Хааччахтааһын уустук кэмигэр онлайн үөрэхтээһин буолбутугар бастаан учууталлар бары да ыарахаттары көрсүбүттэрэ буолуо. Маныаха манна Катерина Ивановна маннык үөрэх ымпыгын-чымпыгын барытын сиһилии үөрэтэн, билигин тымныы күннэргэ карантин да бириэмэтигэр зумунан уруоктарын тиһигин быспакка ыыталлар. Она хочет отвечать, налепляю просто на картон. Смотрите. Да, как будто у меня получился Микки Маус. Онтон бииргэ үлэлиир коллектива эдэр учууталы идэтигэр бэриниилээх, бүтэн биэрбэт элбэх идеялаах, санаабытын барытын тиһэҕэр тириэрдэр диэн олус сөбүлүүллэр уонна убаастыыллар. Кини буоллаҕына бэйэтин дьыалатын таптаан оҕолору творческай туох саҕалааһыннарын поддержкалаан бэйэтэ үчүгэйдик уруһуйдуур, бэйэтэ үчүгэйдик истэнэр, үчүгэйдик уһаннар, эп оннук атын була оҕолорго тириэрдэн атын кылаастартан хаҕалаан оҕолору дьарыктыыр. Бу курдук эдэр кэскиллээх учуутал салгыы хас биирдии үөрэнээччитин кистэлэҥ талаанын арыйар, ону сайыннарар туһугар күннэтэ кыһаллан туран үлэлиир. Тамара Сметанина, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма. Күндү көрөөччүлэрбит номнуо өйүүн бу студияҕа Саха национальнай көдөрүһүннэрэ компанияҕа дьэ ымыыны ылбыт дьоҥҥо олус үчүгэй эфир буолуоҕа. Ымыылар өссө даҕаны атыыга бааллар. Ымыылары эһиги Саха национальнай көдөрүһүннэрэ компания бастакы этээһигэр кэлэн ылыаххытын сөп. Ымыы 1000 хоккобайдаах манна эһиги эмиэ баҕа санааларгытын этиэххитин сөп буолар. Ымыыта кэлэҥҥит ылаарыҥ, оттон хатаан улуустартан, нэһилиэктэртэн ылбаппыт, хайдах гынабытый диэйэ диир буоллаххытына, эһиги онлайн эмиэ ылыаххытын сөп. Түлүпүөннээн билсээриҥ, оннотон бу нүөмэргэ ыытаҕыт, уонна кинилэр нүөмэри эһиэхэ таллараллар. 8 924 560 86 11 нүөмэргэ 8 924 560 86 11 Манна наһаа элбэх бириистэр бааллар икки массыына, саалар, айфоннар, наһаа элбэх. Онон ото көһүтүмэҥ баҕар эн бу сылга бу бириистэри эн ылыаххын сөбө буолуо. Сөп, салгыы барабыт талааннаах киһи эргиччи талааннаах диэн мээнэҕэ эппэттэр. Салгыы биһиги биэрибитигэр математик идэлээх эрээри талааннаах суруйааччы, кыраайы үөрэтээччи уус Николай Николаевич Аржаков Боло Уус туһунан көрүөҕүҥ. Николай Николаевич Аржаков Боло Уус Саха государственнай университетын физико-математическай факультетын бүтэрбитэ. Идэтинэн математик. Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуоттарын уус-уран уустарын маастара, Өрөспүүбүлүкэбит уустарын сойуустарын чилиэнэ, тимир ууһа, Нуучча географическай уопсастыбатын чилиэнэ, Россия суруналыыстарын сойууһун, ону тэҥэ Саха сирин суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ. Туймаада ыһыаҕа холобур. Үс Хатыҥҥа ыһыллыаҕыттан онно ити урут Мандаров диэн Афанасий Мандаров диэн оҕонньор уус баара. Киниттэн хомус ылбытым уонна ити хомуһу тарда үөрэммитим. Намыһах тыастаах хомуһу көрдөөн баран кыайан булбатым. Оччолорго ууста бары үрдүк тыастаах хомуһу оҥороллор. Онтон ылтаан бэйэм хомус охсон көрбүт киһи диэн ити хомуһунан дьиктир охтуутунан ити дьарыктанан барбытым. Манна үөрэтэн ыһыахтарга дьон хомус уустара оччолорго күрэх тэриллэр этэ. Ол ону хайта оҥороллорун, охтуллорун көрөн уонна хомус уутарын кытта тон эмиэ хаана атастаһан оннук сыыйа хомус оҥоруллан барда. Кэлин бу туохха ох саанан, интригээн ох сааны толкөҕүлээн уонна онно бэйэм оҥорон киирэн баттым. Уонна бу кыл хомус диэни ити кырыымпа диэнэ биллэр биһи аҕаларга ол онон дьарыктанан баттым. Ол дьарыктаммытым барыта хибээстээх буолан тахха. Холобур буллаҕына ити хомус историятын үөрэттэххэ хомуһу булла маннай туохтан бу ох сааттан хаҕылаан оҥорбуттар дииллэр. Киһи аймахха манныгы үстүрүмүөн ох саа буолла дии сөп. Кини бу кирсигэр маннык тардыылаан тыаһата айахтары тутан тардыылаан тыаһата оонньуу маннай оонньообуттар. Оттон ити мат хомуһу маннык тырыыҥкаттан оҥорон оонньообуттара буолуо. Ол кэнниттэн буллаҕына бу кыл кабыс диэни оҥорбуттар диэн ити учуонайдар этэллэр, культура учуонайдара. Бу маны булдаҕына эмиэ умнулла диэбит былыргы түүрдэр киэнэ. Маны умналла диэбитим бу ааспыт үйэ ити хэттэ уонна сылларга советскай кэмҥэ казахтар хөргүтэннэ билигин национальный ансамблларыгар ведущий үстүрүмүөн оҥосто сылдьаллар. Ити курдук Николай Николаевич Аржаков Болоус умнулла баһатыйбыт өбүгэбит уһанар үөрүйэхтэрин ылсан, үөрэтэн, чинчийэн тилиннэрэр. Кини былыргылыы ньыманан чочуйан оҥорбут тэриллэрэ бар дьон болҕомтотун тардаллар, кэрэхсэнэллэр. Өбүгэбит уһанар албастара үйэттэн үйэҕэ баран иһэллэригэр олук буолаллар. Чахчы даҕаны өр күүттэрбэккэ, бука бары дьиэ кэргэнинэн күүтэр бырааһынньыкпыт тиийэн кэллэ, олох бу чугаһаата, үс эрэ хонук хаалла. Бары чахчы даҕаны дьиэ кэргэнинэн хас биирдиигит наһаа үчүгэйдик ис сүрэххититтэн кыһаллан, бэлэх оҥороору бэлэмнэнэ сылдьар буолуохтааххыт. Тугу бэлэхтиибитий? Бу бэлэх ыллахпына сөбүлүө дуу, суох дуу, үөрүө дуу, суох дуу диэн онтон искитигэр толкуйдуур буолуохтааххыт. Сорох-сорохтор хаһаайкалар наһаа үчүгэйдик Саҥа дьыллааҕы штораларынан дьиэлэрин киэргэтэллэр, симииллэр, генеральнай уборка оҥороллор, олох ис-иһиттэн барытын ыраастаан, суунан, били өөр байдьа сылдьыбыт малларын куруук били наада буолуо диэбит малларын быраҕаллар эбэтэр кимиэхэ эрэ биэрэллэр, оччоҕо хаҥа барыта кэлэр, хаҥаны тардан ылаҕын диэн оттон мээнэҕэ эппэттэр. Оттон мин ыытааччы Пелагея Буртахова бу сылга эпиирбин түмүктээтим. Биһигини кытары бииргэ буолбуккутугар махтанабын. Онно мин махтаныам этэ. Манна миигин кытары бииргэ үлэлиир дьоммор, ол курдук билигин үөһэ манна арай көрдөххүтүнэ мин соҕотоҕун үлэлии турар курдукпун арай бу манна наһаа элбэх хамаанда үлэлиир. Телевидение хамаанда үлэтэ. Онон үөһэ үлэлии олорор режиссердар бар, редактор бар, редактордар бар, звукорежиссердарга, техник үлэһиттэргэ, Бу уста турар оператордарга эһиэхэ махталбын тириэрдэбин, эһигини эмиэ кэлэн иһэр хаҥа дьылынан эҕэрдэлиибин. Көрөөччүлэргэ эмиэ махтал буолун куруук биһини кытта бииргэ буоларгытыгар туох эрэ маннык темалары эттэхпитинэ куруук манна суруйан ыытаҕыт, кыһаллаҕыт, онно эмиэ бириэмэ наада. Онон отто бары тэҥҥэ сылдьыаххайыҥ, доруобай буолуоххайыҥ билигин отто биһиги биллибит бу сыл түмүгүнэн доруобай киһи тугу барытын ситиһэрин, киһи оттон чугас дьоно тэҥҥэ сыртахтарына киһи онтон астынар, үөрэр, онон Доруобай буолуҥ, баҕа санааларгыт олоххо киирдиннэр. Онтон киһи бile оҕолорун ситиһиилэринэн эмиэ кынаттанар дииллэр, оҕолоргут куруук үөрдэ турдуннар. Кэлэр сылга көрсүөххэ диэри сарсын эһигиннин Нюргияна Батуева уонна Роман Алексеев бииргэ буолуохтара. Онтон 31 чыһылаҕа Айта Константинова уонна Михаил Сергеев эһигинниин бииргэ буолуохтара. Этэҥҥэ сылдьыҥ, көрсүөххэ диэри!